Mas lihé. Instacash. Kumpra i gana al instante. Ku Instacash. Instacash, un produkto ku diferente weganan di loto e Loteria di Aruba. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda bo ta laga mi sa danki Setar creando conexion pa nos tur Setar NV ey celebrando 20 aña Setar NV ta di bo tambe na conecta Setar innova Setar aportando na nos isla Setar NV Setar NV nos compania nacional creando conexion pa 20 aña. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online por di celular, tablet of computer. Hunga bo weganan favorito di loto online. Loto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Sopi, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo tawata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Bon dia, awel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el a konvensé mi ora mi no hasié. I esei par basta aña mi ruman a rekomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi a disidí di bin kinan. I Dokter Bermudez a rekomendá mi pa hasié e manera di laser fenotomia ei. Ora mi a bisa si lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor i awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo a i ami lo rekomenda kualke hende ku tin mes un problema ku mi ei òf ku mi tabatin ku nan por biki nan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo e lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bek e lo ta hopi bon. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushòm! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Ok, so mi di purba Wendy's su new chimichurri cheeseburger. La chimi, chimichurri cheeseburger bai busk'é. chimi me gusta mucho New Wendy's Chimichurri Cheeseburger. Wendy's, different inside and out. Menopause, un palabra ku anos hende muhé hopi nos no ke tende, pero ta e realidat di bida. I esaki ta un produkto ku bo por usa, ku ami ta usa, e ta un produkto ku bo ta usa promé ku menopause, durante i despues di menopause. I ami e ta yuda mi ku e mood swings. E efektonan di menopause ta konosí, bo sa ku e por ta hopi fastioso, e por afektá bo den bo bida personal, den bo bida profeshonal i esaki ta un produkto natural ku ta yuda relahá, ta yuda minimalisá e efektonan, e side effectsnan di menopause. Dus ami ta us'el, e ta yuda mi hopi bon, e ta yuda mi relahá, no stress, dus mi ta rekomend'é di bèrdat. Ecotec tin den un bia mas! Baki completamente gratis! Sí, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pul y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pul, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, calichi, Pavers ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e cu domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Funerals are expensive. They can put financial strain on relationships and even put families in debt for a long time. At Nagico, we offer the Nagico Serenity Plan, which allows you to make decisions about your final send off, cover your funeral costs, and can go towards your final affairs like outstanding loans. Contact Nagico today for a free quote so that your goodbye can be done with dignity. Nagico Insurances, fast, fair, and always there. The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance, bo por konta ku nos, bo por konta ku nos. Vakansi ku famia, drecha outo, okashon speshal. Kiko ku bo ke bo ta haye personalisá. Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance, bo por konta ku nos, bo por konta ku nos. Trempan, trempan, tur noticia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Oran digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno e di mas, p'e lectornan cu ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa y pa bo keda educa. Genia cu informacion cu ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, tur noticia den bo plan tin man. Registra riba trempan dot com y ricibi e corant via email. Ok, so mi tin purba Wendy's su new chimichurri cheeseburger. La chimi, chimichurri cheeseburger bai busk'é. La chimi, me gusta mucho. New Wendy's chimichurri cheeseburger. Wendy's, different inside and out. Pochi y mas pochi a yega na Ultimate Landscaping den Nijhofstraat 12. Pochinan di klei di tur tamaño, forma y grandura. Esaki sí ta un locura pa bo dòrna bo hardin, bo oficina y bo hogar. Tur di nan na un prijs accesibel. Mas economico, imposibel! Esaki ta e momento pa un cambio pasobra bo matanan merece esaki. Pasa bo cu tur trankilidad na Nijhofstraat 12 San Nicolas na Ultimate Landscaping NV. Pasobra ei tin mucho mas di loke bo ta pensa y kere. Hopi mas di loke bo ta ha, di loke bo ta kere. Bai p'e, bo tin bo vitaminanan pa bo matanan, bo tin bo baki matanan di klei, nechi, di diferente size, tur kos aya na Ultimate Landscaping, Ultimate Landscaping na Nijhofstraat na San Nicolas. Kantidat di mata bunita, tur esei. Bo ta pasa un rato, nan ta habri for shete ora di mainta kaba te ku a tardi. I bo ta yega einan, nan ta atendé bo, nan ta duna bo konseho, nan ta duna bo tambe, nan ta bende bo loke ta e vitaminanan pa e matanan. Delaste un kos nan tin nan, ta bunita mata pa bo pone den veranda, pa bo pone pafó di kas i den kas tambe. Ya, pasa un ratu. Nan ta warda bo. Aruba un felis merdia, un bon bini den bo noticiero. Aruba su noticiero, nos noticiero, bo noticiero Enfoke. Nos ta ya caba a traves di Radio Boguia 88.9 FM, YouTube y Facebook page di 24 ora y pa 12 or y 30 nos ta on cu nos rumannan di Boneiru, esta Dutch Caribbean TV, cu na Aruba bo por mir'é ariba canal 55 di cable. Ya. Ban como un rato awe djamars mi kier acorda bo riba Red Fish cu ta bende bo un bon pisca fresco fresco pa bo saboria. Red Fish ta warda riba bo n'e momentonan aki na Orange Plaza, Orange Plaza. Eynan e ta situa y nan ta cla pa sirbi bo cu e pisca fresco y tambe bo kroket pisca, bo filet pisca y bo mochi di pisca. Aroneis Food Express, Kumindanan sabroso bo ta haya den Lifeng Supermarket na Aroneis. Bo ta drenta y bo ta bay ful pabou, anto bo ta haya buffet, nan ta sake bo dilanti loke bo pidi, nan ta pone, kumindanan ta kuminsa na djesun 95, aros, batata, karni, tur kos poni den bo tayo. Wendy's ta habrí ku su drive-thru i su restaurant. Nan tin pa bo e sandwichnan sabroso. Nan tin pa bo galiña hasá, salada i baked potato. Yega un rato na un di e Wendy'snan, sea drive-thru òf restaurant. Kowloon Restaurant ta será awe. Ayera m'a pasa un rato i m'a sa mi kasá komi un chicken cutlet i a m'a saboriá un kalkó a la parrilla. Un kalkó a la parrilla ayera na Kowloon. Hopi dushi mel a baha. Mañan nan ta habrí, awe djamars nan ta será. Ayera nan tabata rant rant, druk druk na Kowloon Restaurant. Mi kier acorda bo tambe riba The Grand Fish Seafood Restaurant. The Grand Fish Seafood Restaurant ta sirbi bo cu su cuminda, mañan nan ta habri, awe nan ta cera. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat y nan fei shete ora y mei nan tin bo koffie pa bo. Nan tin bo koffie, bo te, bo desayuno sabroso, sinta come, un lugar di encuentro mainta prome cu bo sali traha. Nan tin un lugar priva pa meeting, pa reunionnan. Tambe nan por yuda bo cune. Tur esey na Eden Garden. Awor aki, merdia, nan ta sirbi bo almuerzo, un lunch sabroso na Eden Garden Coffee House cu ta keda na Piedra Plat, banda di Carquest. Bin cerca nos un rato y nos ta yuda bo cu bon cuminda y durante dia bebe un coffee, come un pida bolo, etc. Subway, eat fresh, eat healthy, tur dia cu Subway. Bo sòpnan sabroso, diferente tipo di pan, bo tin bo salada y bo tin bo wrap ta warda bo na Subway. Café Marily, cumindanan crioyo net pa nort di e rotonde di Ponton. Eynan e ta situa cu su cumindanan crioyo 583 1889. Marina Pirata ta keda na Spans Lagoon. Awe nan ta será, mañan nan ta habrí pa sirbi bo ku un dushi piská ariba bo mesa. Aruba su loteria. ta keda parti plaka. Djabièrnè awo, djabièrnè anochi, òf sòri, djabièrnè anochi, Loto di dia a roll down. Dia di Obrero a konosé un felis dia di ganadó di e jackpot di 150,000 florin. Si bo kumpra bo ticket na Lucky Lucky Cheren, ya, Lucky Sheren, bo ta bo tin e ticket ganadó. Awe, loto di dia, bo por gana 52,000 florin. I awe nochi, bo por gana ku e Mini Mega Plus 440,000 florin ku solamente shete florin. Djaranson awo, esta mañan, Ku kuater florin bo ta partisipá ku bo ticket pa bo por gana un premio di un miyon 800,000 ku e loto sinku. Wak bo buska bo loto awe pa bo mañan bo ta den wega tambe ku e entre otro loto sinku. I kòrda tambe riba Instacash, bo mester warda sorteo ku Instacash. Kumpra gana mesora ku Instacash di loto. Kòrda riba katochi i e lòki tri i si bo pidi bo multi X bo ta multipliká bo premionan te ku sinku biaha ora bo numbernan sali. Esei ta ku Lotto! Marichi Printing ta print bo shirtnan pa bo i ta bòrda shirt tambe. Nos tin polo shirt, nos tin T-shirt, nos tin mashinnan, ekiponan super moderno, esun di mas moderno na Aruba pa print bo shirtnan pa bo. Tur esei e kantidat ku bo ke, loke ku bo ke ta pone riba dje, e size ku bo ke, kolor ku bo kier. Esei ta Marichi Printing, 586 8989. Bo ke hasi ehersisio? Awel e ora ei Hardcore Fitness Center ta warda bo na Cerro Blanco. Bira miembro, bin kana poko, hisa poko peso i baha peso. Tur esei ta na Hardcore Fitness Center. Bira miembro awe. Kushina di Tuku ta keda na Bubali. Kushina di Tuku ta keda na Bubali i nan tin nan special awor aki pa bo. Nan tin nan special awor aki pa bo. Anto awe e special di Kushina di Tuku ta lo siguiente. E loke nan tin pa bo awe ta bacalao, saltfish, bacalao, bo tin frekedel di piská den sous krioyo, sopi di karni ku funchi, ribs hasá, grouper filé den sous krioyo, garlic shrimp, steak a la plancha, boneless chicken a la plancha, Pork chop, tur esei ta parti di e platonan di kushina di Tuku. Na number di telefon awor aki pa bo pasa pariba di Chen na bo bali ta sinku 68 85 66. Sinku 68 85 66 ta e number di telefon. I tambe Shaw Wilson Moore. Tin pa bo bo tent pa bo glas di auto nos tine pa bo. Sha Wheels and More ku ta keda na Tanki Flip ta tent glas di auto. Nos tin tres diferente tent, medium, dark i tambe light. Tambe nos tin pa bo si bo mester bo seat cover ku nos mes ta fete ariba e asiento di bo auto. Tambe nos ta tent glas di oficina pa wanta e dam Kayente pafó, p'e èrko fria mihó. Nos adultonan mayor, skucha bon, bosonan ta wòrdu rekonosí èkstra na Sha Wilson Moore ku un deskuento èkstra tambe. Esei ta na Sha Wilson Moore, pasa serka nos. Bingo Aruba, alegria tur djadumingo den tur hogar ora ku nan ta hunga bingo. Na trabou tambe nan ta hunga bingo. Ora e bola ta kanta, nan ta kanta e bola pa bo, bo ta mark'é i bo ta yena bo karchi i bo ta gana plaka. Kòrda tambe tambe e riba e premionan di di nan ta bo ta saka sinku bola, ta sinku bola ku si nan sali den bo premionan un di nan ta èkstra plaka. Tur esei Bingo Aruba ta hasi pa e pueblo no. Mira kuantu kos nan ta hasi pa e pueblo. Esei ta Bingo Aruba. Kumpra bo Bingo Aruba. Balashi tapa kòrá. Tabata e serbes ku mas a wòrdu bebí durante dianan ku ta tras di lomba. Ah, sí. Kon bai? Bon dia. Esei ta Balashi Tapa Kòrá, nos serbes nashonal bon gustá, bon bebí pa turista i lokal. P'esei bo tambe pone fria pa bo sabori'é i baha e kalor fuerte ei. Pringles ta e potato chips ku tur hende ta gusta. Esei ta e potato chips di Pringles. Sabroso! Diferente sabor bo ta haya di potato chips di Pringles. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundu. Unda ku bo yega den tur supermerkado bo ta haya bateria Duracell. Mi mes a bai poko di na Do It Center na Shaba. Mi kumpra mi baterianan Duracell pa mi kambia remote, bateria dje remote. Anto einan mes mi a kumpra un schroefdraai chikitu tambe, einan mes mi a habié, einan mes mi a kambié pone su bateria Duracell pa e remote di porta na kas. Giannis Nutrition Center ta warda riba bo pasobra nan ta bende bo loke bo mester pa bo kurpa keda ku energia i esei ta i esei ta e Bo vitamina, bo suplemento y bo proteinanan si bo ta un hende cu ta haci hopi ehercicio. Giannis Nutrition Center. Pasa bishita nos un rato. Sizzle ta keda na Gloria. Nan ta habri for di diesdos or pa bo saboria un bon cuminda y nan ta habri te cu dies or di anochi aya na Sizzle. Pasa bishita Sizzle awor aki. Bin come barica yen na Sizzle dushi cuminda cu nan tin pa bo. Meskos mi kier a bisa bo ku Nagico tambe ta ei pa bo. Nagico tin un seguro awor aki di entiero. Si bo fayesé ku Dios tuma bo, no laga dolor di kabes atras. Zòrg pa bo entiero ta kubrí. Anto Nagico tin e seguro spesial aki pa bo. Lucho Towing ta takel auto, ta yuda bo ku trùk pa mudamentu, servisio di forklifter. Pasa serka nos, yama nos 593 41 25. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku normanan internashonal. Yama nos 583 14 15. Si dòkter bisa bo bai tèst bo sanger pa kolesteròl, triglicerides, etcetera, etcetera, bo ta bai na Laboratorio Familiar pasobra nos ta un laboratorio akreditá ku normanan internashonal. Wind Creek Crystal y Seaport Casino, e kasino Mas bishitá na Aruba, bo ta haye aki, na playa. Wind Creek Crystal y Seaport Casino, wega di mesa y jackpot. All the Molen tabata e sitio di ambiente e fin di siman ka pasa, fin di siman largo. Hopi dushi hende a pasa, hopi ambiente tabata tin y nan ta warda bo tambe na The All the Molen awe pa bo tambe pasa saborea un dushi cuminda den marduga y gosa dje ambiente cu tin. Birkenstock Store ta bende bo bo sandalianan bunita, bo slòfnan bunita, konfortabel pa bo pia. Pasa bishitá Footfit i Birkenstock. Esei ta e Backstage Salon ku semper t'ei ku un bon servisio di manicure i pedicure. La Moderna ta un lokura tin e dianan aki. Dikon? Pasobra esaki ta bai ta luna, apart ku ta luna di Dia di Mama, E ta bai ta tambe e luna dieskuater di mei ta dia di mama. Diesocho di mei ta Hemelvaartsdag i segun mi ta e ultimo dia liber tambe p'e aña aki, te Pasku. Ya, probechá. Anto e ora ei ta bai tin Primera Santa Komunion, anto mayornan Ta kumprando e pañanan pa nan muchanan, pa nan yunan ta bon representá den misa. Anto na La Moderna bo ta haya e sapato pa e muchanan, bo ta haya paña pa e muchanan, mucha hòmber i mucha muher, i pa e tata i ku e mama tambe por ta bon bistí ku pañanan di La Moderna. Pasa bishitá nan, nan tin bachi di tur size. Do It Center ta warda riba bo i Do It Center ta keda na Sabaneta. Kamakuri i Super Do It Center na Shaba ku tin un supermerkado ku tur loke bo mester pa bo kas tambe. I meskos tambe nos tin tur loke ta pa instalashon di koriente i nos tin e personal pa bende bo loke bo mester pa bo instalashonnan ku bo ke hasi, kambionan ku bo ke hasi na bo kas òf na bo negoshi. Kampion Self Service ta warda bo, nan tin piská kòrá di plato awe, nan tin tambe pa bo apart di piská kòrá di plato, nan tin pa bo tambe mulato na mochi, mulato na mochi, esei ta na Kampion, pasa bishita nan un rato pa bo haya bo mulato na mochi i bo piská kòrá di plato i si bo ta deseá filet di tuna, tuna. Steak brother hopi dushi mes na kampion bo ta haya bo tuna steak. Bo ke traha un sòpi, anto bo bisa, Konchi, mi mester kabes ku wanstek. Bo ta bai na Kampion, bo ta haña bo kabes, bo wanstek, pa bo traha un bon sòpi, pa bo lag'é trèk nèchi asina aki pa bo sabori'é. Anto Aruba tambe, mi kier a bisa bo ku awe dos di mei, e no a kumsa bon, pero nan ta kabando ku drecha service tur e mashinnan, pero awe ta kumsa paga pa Aruparking, kaminda ku klientenan ku ke yega playa, Awor aki bo no mester kore rònt henter Aruba, henter playa pa bai un lugá i para. Awor ki bo ta heba un lugá i para. Awor e trahadónan por koi para nan outo un otro kaminda i laga espasio pa kliente ku ta kumpli ku nan salario por yega i bai kumpra den playa, kumpra den kaya, tur kaminda. Bo ta heba bo parking space. Awe mi a bai den kaya, mi a haya mi lugá i para mesora. Bo ta komprendé? Asina ta bai. Asina mester bai. Aeroparken ta introduci esaki awe. Tambe mi kier recorda bo ariba Simart, pasobra Simart, scucha bon, Simart tin pa bo, Simart ta ricibi, corda bon, e siman ki solamente bo ta haya diesinco por ciento di descuento den e seccion di Health and Beauty Care na Simart. Na Cumaná, kaminda tabata Texas, einan e ta situá. Bo ta risibí diesinku por siento di deskuento den e sekshon di vitamina na Simart. Risibí diesinku por siento di deskuento den e sekshon di baby, produktonan di baby, na Simart. Bintisinku por siento den e bakery. Sí, bo ta haya amapolo cake i tambe bolo di fruta. Fruta kòrá, fruta, frutos rojos. Bo ta haya e barbecue basket ku tur karni, galiña, pork chop pa 35 eldo. Bo ta haya tambe seasoned pork chop, seasoned pork collar i tambe seasoned chicken leg. Ke men e ta un daily special tambe tin di 50% riba sierto produkto. Simart dunando bo deskuentonan Úniko, pasa bishitá nan, bo por bin lunch awor aki tambe, nan tin lunch, mainta tin desayuno, trempan, batido, tur kos, fruta fresko, tur esei na Simart ku ta habrí awoki na Cumaná. I kòrda riba number pa adultonan mayor, un bintisinko. Un dos sinku ta un number nobo kaminda nos grandinan, nos adultonan mayor por yama i wak ki aktividat tin pa nan i tambe kòmbersá un ratu. Si bo ta sinti bo bo so. E dianan di dal bògt pa bògt pa bògt pa haya lugá di parkeer den Kaya Grandi a pasa. Desde dos di mei, Aru Parking t'ei bèk. Pa solamente dos florin bo por parkeer serka, fásil i sigur di bo destinashon den Kaya Grandi. I e mihó parti ta, tur vak gel a bira blanko, dus bo mag di parkeer unda ku ta. Pa mas informacion sigui nos riba social media di Aru Parking. Aru Parking, cerca, facil y sigur. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25. Telefon pa adulto mayor i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, Telefon pa adulto mayor. Un 25, Nos adultonan mayor awor tin un èkstra orea pa skucha nan i bisa nan ki tur tin pa nan por disfrutá. Mientrastanto nos a tin un par di dia liber. Nos a tin. Dia di Rei el a rèk bai te ku promé di mei. Dia di obrero. Di trahadó. Juist. Pero ta tin diferente desaroyo ku ta importante pa bo skucha awe. Por ehèmpel, nos amigu abogado Ronnie Wicks a disidí ku e no ta sigui ku e el a aseptá na promé instante. E promé biaha ku nos a pone a anunsiá esaki, promé minister A bisa ku no ta bèrdat. Ki ora 24 ora los un news, nan ta spanta. Promé e ta fake news i na kaminda e ta bira real news. Awel, awe nos ta promé, nos ta promé pa bisa ku Ronnie Wicks ta kandidato di Raiz. Kòrda bon, Raiz ta pone Gef Min. Mep ta pone Gef Min na Hulanda, Raiz ta pone Gef Min na Washington, DC. I mester bisa ku semper Raiz ta eskohé hendenan. Ku un schetsprofiel. Prepará. Sí, hende, hende studiá, prepará. I loke ku ta straño ta ku Ronnie Wicks a kana henter e trayekto. Nan a screen bai Hulanda, Merka, nan mester a screen. Awor ke ta full kla ke tin ku bai, el a trek terug. Un ko a pasa, Speed. Un ko a pasa, el a bedank e funshon i awor ki Raiz mester apuntá un otro persona. Parse ku nan tin un hende na mente kaba, pero nan no a menshon'é. Un hende prepará tambe. Un hende prepará pa tuma e e funshon di gevolgmachtigde minister na Washington. Nan tin'é kla, pero nan no a inform'é. No. Joyceline Cruz kier a keda, pero e. Awor ta por keda. Awor tin ku keda rèk, pasobra kada bia e ke keda. E ke keda, e ta pega keda nan. Pero Raiz no ta bai pone Joyceline. Joyceline tabata riba lista di PDR, awor ta por, awor ta mep. E ta un tiki manera un bandera, segun e biento ta supla e ta bati. E ta tene na dje. Awel, e no a tene na rais. Ke men Jocelyn a gamble riba e kabai robes. Awel, e ora bo ta bin ku mep, bo ta bai ku mep, no. Awor ki rais di pone un otro hende. Mi no sa ken nan di pone. Aki rato dos or tin un konferensia di prensa di minister Ursula Arends riba Aru Park i nos ta duna su koordinadornan un hint. Nos ta bai puntr'é, ke men prepará e kontesta, ken ta e siguiente hefmen na Merka? Pasobra bo, bo mester a papia ku e hende bai nou. Mi ke men, e notisia sali kaba ku Ronnie Wiggs no ta tum'é mas, el a trèk terug. I ora nos ke sa ken si ta den tapara pa e funshon aki di minister plenipotensiario. Anke ku ta bon pa nos menshoná e funshon ei no ta eksistí. Nos ta menshon'é, pero den lei Nos no ta rekonosé gefmen pió esun na Merka. Pasobra un gevolgmachtigde minister no ta sinta den ministerraad i e no ta responsabilisá na parlamento. Tan, si bo no ta responsabilisá na parlamento ke men bo no tin poder. Ke men e ta kai bou di e minister president. E men pres ta responsabel politikamente pa e gefmen ku eigenlijk de facto na Hulanda ta representá e Minpres durante reunionnan di e Koninkrijksministerraad. Pasobra tur luna e Minpres por ta na Hulanda. Anto e Gefmin ta represent'é. Pero na Merka ta pió. Na Merka bo no ta ni traha pa gobièrnu di Aruba, bo ta traha pa gobièrnu di Hulanda. Pa Ministerio di Buitenlandse Zaken di Hulanda. Nan ta hire bo pa sinku aña. I einan un di kuenta di avp a bin, ora avp bai bo tin ku bai, ora mep bin, ora mep bai bo tin ku bai. Sinku aña. Asina pasa ku Andy Lee. Asina pasa ku Jocelyn Cruz mep a pone. Ora avp sinta nan mester a traha kuné. Te ora ku el a bai, nan a pone Andy Lee. Mep a asumí, avp a bai, Andy Lee a keda un aña ni mas pasobra e kontrakt tin ku kaba. E ora nan a pone Jocelyn Cruz, un otro Jocelyn Cruz, esun ku a bin di por. El a haña e kontrakt di sinku aña, a kaba. E ke keda, Hulanda a bisa, um-um. Sinku aña wegwezen. Danki, bonochi, drumi dushi, bai bek bo pais. Awor si nan ruma Ronnie Wicks tambe ta pa sinku aña. Ke men gobierno por kai mañan kambia, Ronnie Wicks no ta bai. Pero Ronnie no ke. E ta e ta e ta un e ta un e ta un trabou, e ta un funshon ku kisas lo ta importante ariba bo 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 den bo trayektoria di bida. Ku bo ta bo ta abogado respetá, bo ta un un bo ta minister plenipotenciario na na Washington etcetera etcetera. Ta bai ku bo CV. E ta bai ku bo CV. Pero pero bo ta bai atras den plaka òf den e funshon ku e hòmber tin awor aki, e kompanianan ke ta representá tur e kos ei. Ami no sa si tabata un bon stap pa asept'é, pero finalmente tin un kos a presentá na último ora aki ku el a disidí di ora ke ta kla, ke stul ta poní nan kla i asta hasta Joycelyn su ticket a kumprá pa bin Aruba. El a trèk terug. Nan a kumpra e stul na e size di Ronnie Wicks. Awor Ronnie bisa nan keda ku boso stul. Su Danki. sit on this tabata kla Nan ta tin su aya. sit on this p'e kla na Washington DC. Anto, pero último ora mi no sa, Ronnie Wicks ta representante di. Varios cadena hotelero y companianan grandi, ese guy ki ta Hotelnan, kalke abogado. Laga nos sibi hotelnan ku nos ta konsiderá nan multinationals, hotelnan grandi. Ta depositá nan konfiansa den Wix y ora ku el a bisa ku e ta bai, ta kere ku esei no a kai den muchu bon tera serka su klientenan. Y mi no sa si esei a pone ku el a pens'é na último ora el a pens'é mihó, anto el a bisa bo sa danki pero. Nan ta bisa na ingles thanks, no thanks. Anto ri el a bisa di ke ta keda. Ke men nos ta pendiente awor ken otro rais di pone pa gevolgmachtigde minister na Merka. Ke men nos ta keda pendiente pa esei, pero esei ta un desaroyo ku nos a presenta awe den oranan. Di mainta el a sali trempan, mardugá kaba el a sali den trempan i despues mainta parsialmente riba bintikuater ora. Si bo kier wak e notisia kompleto bo tin ku bai riba trempan i nan bo por lesa e storia kompleto di kiko a sosodé i dikon òf kon a para ku Ronnie Wicks disidí ku e no ta sigui mas òf e no ta e no ta persú e funshon di minister plenipotensiario. di Aruba. Mientras tanto tin wega di chatiger ta tumando lugar Aruba. Wega di chatiger nos ta yam'é wega di chatiger pasobra ku e asunto di Embassy Suites by Hilton Aruba Resort e ta wòrdu boikoteá dor di gobièrnu. Anto no esei so, weganan fis ta wòrdu hungá den kokolishi ku bufetenan etsetera etsetera tambe. I Tur tur hotel ta haya beach. E beach no ta di nan, pero nan por hasi uso di dje. Pero aki nan tin wega ta wòrdu hungá kaminda gobièrnu, dip, Evelyn, etc. Ta hungando wega hopi sushi. Via Jaime Cruz, no? Via Jaime Cruz ku Embassy Suites by Hilton Aruba Resort. E koki ta bai asta dilanti mesa bere. El a bai kaba. El a bai i ta wardando ora aki pa un resultado. No hues a manda nan civiele rechter. Hues a bisa nan boso bin korte robes. Paso nan a bin korte administrativo, korte di gobierno i a pidi un voorlopige voorziening ku ta bisa boso kiko nos kier traha nos kier pa hues duna gobierno ordo laga nan laga mi traha mi beach. Pero e hues ta bisa esei no ta un voorlopige voorziening. Bo por traha un beach, anto mañan ku Dios ke bin e kaso bou di un procedura asumí bo a pèrdè. Ki ki bo ta hasi ora? Bo ta kita e beach, bo ta bai kuné, bo ta bo ta bo ta hib'é bo kas? No. Ke men e no ta un e no tin un karakter temporal, e ta un desishon permanente. Anto e hues a bisa nan bai korte sivil, einan si bo por pidi e tipo di di Petishonnan asina, por ehèmpel, kobra gobièrnu un daño i perhuisio pa kada dia ku dep ta hungando e wega. Dikon nos a bisa dep ta hunga wega? Na 2019, no otro hende, Jaime Cruz himself, ke men no ta kuestion ku otro hende hasi un ko, Jaime Cruz mes a duna nan un permiso. Jaime Cruz di ku nan traha e tùnel, gasta un miyonada pa koba un tùnel. Bo sa kòrda nan a koba un tùnel dilanti Embassy pa hiba e turistanan beach? Anto awe tunnel ta kla, awe hotel ta kla, nan tin e permiso pa tra pa e beach, awor nan ta pidi un aanlegvergunning pa keda kla, pasobra einan tin un beach di un meter i mei mi ta kere, masha kortico mi, bo no por hasi nada, tampoko mangrove tin, loke nan ke hasi ta rek e beach bai bai basha santo blanco traha un beach ku no tin, pa nan por pone palapa, towel hut, bar, bo por sirbi bo bo bishitantenan. Paso e preta speed na man rechts of man rechts di mi of man links di bo ku ta mirando mi tin Divi hotel toch? Divi a haña permiso pa su beach. Divi Phoenix. Divi Phoenix a basha beach unda asina e beach ta nan a bash'é. Na e otro banda e kompanianan di watersport ku ta baha subi botinan a haña permiso a vergunning pa traha un beach. Ta ta ok, dus na banda banda tin beach, pero esun di embassy no por. Y awo as we speak Divi a pidi pa un otro beach, paso por ta bon sa no, pero Divi ta bay traha un tower extra dilanti embassy tambe. Dus unda Divi Phoenix ta, nan a haña permiso pa traha un tower extra y nan a pidi pa mas beach. Awo dikon bo ta bisa Divi si y embassy no? Ta ki e wegi chatiger ki ta? Who's fooling who? Oh no, beach, beach di, un beach di hotel. Ruman, tur, tur hotel tin un beach. I bia pasa nan e permiso pa hasi ful un cambio bou nan ku canal ke koni. Ta traha nan ta da gobierno ta paga, nan ta pag'é. Nan ta basha beach, e santo blanco ta para na Varadero, na waf caba. Waf ta cobrando e compania paso e santo keda para lunas y Jaime ta bira wak Evelyn, Evelyn ta bira wak Jaime. Pero! Pero ta un wegi cha tiger tin ruman paso boso ta kòrda ku mi empresa bisa no ami a depolitisá dip. El a kohe el a kambia di adrès. El a kambia di adrès. Awoki e adrès a bai John G. Emonstraat. Pa poi watertoren. Pa poi watertoren. Bo ke haña permiso, bo ke haña aanlegvergunning, bo ke haña hotelvergunning, bo ke haña tur kos. No manda bo karta dip pasobra bo ta pèrdè bo tempu. Tene ki ora ku kos pega e ta yega na oido di Evelyn, Evelyn ta yama Anthony Ruiz i Anthony Ruiz a sali manera un chapulin colorado. No contaban con mi astucia! Para dilanti di e doño di of e gerente di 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 hotel, saka su business card e di, Ma tende bo tin kos ta pega. Mi por yuda bo. Ami por yuda bo. Claro, ta abo t'e rey, abo t'e prins di gobierno, abo por yuda tur cos, tanten cu e gobierno ki t'ey. Esey Anthony Ruiz tin cu Tanten cu corda. Evelyn t'ey. Tanten cu Evelyn t'ey, Pasobra ta bo por negocio lora. heer en meester te ora e coba e fout, mi amigo. Pasobra bo a haña un berisp caba di corte cu bo no ta integro. Pasobra abogadonan integro no ta haña berisping. Abo a haña berisping, abo y Hendrik Cruz pa echamento di baina. Ke men sigui hunga, sigui kani fo, paso ta bo ta abogado di tur e hotelnan nobo. Bo ta ripara spi tur e hotelnan nobo ta bin Aruba? Tur ta na Cruz Wever en Ruiz. Dikon boso ta kere? Paso e nai kon ta kana. Paso e nai kon ta kana no. Bo bai na mi amigo Hans Shinfat, e kon ta kana. Bo bai na un otro bufet di abogado ku por ta ta wòrdu geverf pa un otro koló ku no ta e koló di gobièrnu aki, e konta kana. Pero bo bai na Cruz Wever en Ruiz, Jaime Cruz ta pará den houding. Mesora, Anthony, kiko mi tin ku hasi? Unda mi tin ku firma? Teken bij het kruisje. Kuantu sentimeter mi wòrdu rechts? Kuantu links? Awoki no. Pero nos ta bai wak oki di serka paso mi amigo Jaime, bo tin ku wak bo kaya, papa. Bo tin ku wak awe so, wak mañan tambe. The day after. Paso, manera bo sa, tin un kota brou, no? I tin un trahadó di bo haña ontzegging toegang. Anto mi tin notisia pa bo, el a kuminsá papia. El a kuminsá papia e ontzegging toegang na dip ei. Ke men e ta keda krese i mep ta usa bo, Jaime. Evelyn i Cruz Wever en Ruiz ta usa bo i na final nan ta bai sakrifiká bo. Skucha di nos. Nos tin trinta aña den e koki, nos a mira hopi direktor di kadaster, domeinbeheer, nos a mira nan bin i bai. Anos ta e ketu bai. Bo tin ekonomia di Aruba sekuestrá. Ni gobièrnu, ni oposishon, niun hende ta kontento ku bo pasobra bo no ta tuma desishon. Bo tin ekonomia stanká. Dikon? Pasobra bo tin miedu di onderzoek. Pakiko bo tin miedu? Bo hasi algo malo? No toch? Awel bo no mester tin miedu, bo tin ku sigui ta hasi bo trabou met eer en geweten. Pero no ora ku bo ta duna un permiso na 2019, anto na 2023 bo ta kambia di opinion. No, awoki no, awo mi no sa. E e strandbeleid. Ki strandbeleid? Ki bo ta bezig kuné, ruman? Bo ta strobando ekonomia di Aruba, bo ta laga hendenan ki bin hinka 120 miyon florin traha un hotel di 330 kamber, anto bo ta boikotié abo ku Evelyn. Ah, si nan kambia di bufete di abogado, ah no, e ora si e kota drei. Ah, ok, nos a komprendé. Speed, bo tin ku bisa nan, kambia di abogado. Bosnan bai na Anthony Ruiz. E ora e strandbeleid di Jaime Cruz ta kambia. P'asina Aruba ta drei, nos ta birando Repúblika di Banana, rumannan. I ta p'esei nan a bai korte i hues a bisa nan den korte, a bisa Jaime Cruz, Ruman, di ki beleid bo ta papia? I hues a bisa nan, Loke bo a firma na 2019 ta un harde toezegging, ami ta konsider'é un permiso. Hues, solamente ami no por duna un sentensia den un voorlopige voorziening pa bisa bo traha un beach. Esei no tin karakter voorlopig, esei tin un karakter permanent. Ke men bai civielrechter. I awor ami ta puntra mi mes, Minister President no sa ki ta pasando den korte ku dip? Of Minister President met willens en wetens ta keda keto p'e ko pega pa por strika na e otro banda? Ta puntra mi ta puntra, nos mag puntra. Pasobra mi ta skucha ku tin problema na e hotel na San Nicolas, Secrets, mi ta skucha ku tin problema na e hotel Bandi Rio. Mi ta skucha ku tin probleminan. Straño, no? Mi ta skucha ku ta Iberostar tin problema. Straño, no? Ken ta e bufete di abogado anto? Ah, ok, nos a komprendé. Ah, e ora no tin problema. E ora si Jaime ta firma. Ah, ok. Jaime, bo tin ku splika pueblo e ora, no? Dependé unda bo bai, e ora i deb ta para den houding i hasi loke e abogado ta bisa. Pero nos lo sigui e kaso aki di serka, pero esei ta e parti aki di Embassy Suites, ku tambe ta un notisia ku nos a lòs awe. pa pueblo por sigui di cerca kico ta pasa. Un otro asunto cu nos ke papia riba GSP. Caliente, caliente! Cu tambe ta 24 ora so ta los, pasobra ruman, aki tin noticia. Eh. Aki ta. Aki nan ta, nos investiga, nos ta haya sa y nos ta scola. Y nos ta publica y no, y niun hende riba nos corte, bo no ripara, nan ta zundra, bo riba mi corte no. Bon, bo riba mi corte pasobra mi tin rason. Ey, a, bisa, nos tin un minister hopi peligroso. Peligrosísimo, peligroso, hungando su wega, hungando su kartanan pa mantené Poder. su hendenan, mantené poder. Pasobra e ta pone su hendenan stratégikamente òf ta zòrg pa su puestonan keda ei habrí di tal forma ku si ko bai, e lugá t'ei. Hoor? Pasobra e tin, e tin su, e tin su, e tin su Mucho mandana. KPA privá, su privé. Korpspolitie Aruba. Mhm. I e nan a bai Hulanda buska un korpschef nobo. Pero nan bis'é bèrdat. I dor ku ta e mesun hendenan di NCTVI a bai ku minister pa bai reklutá e korpschef, nan a kere ku e korpschef ta bai duna kuenta i rason na NCTVI. Ha, nan a dal nan dede duru, korpschef a bira kita tur kos di nan. I polis a haña e posishon ku polis ta ta tin den pasado. Ku Minister Andin Baker i awor ku Minister Rocochon ta permití pa krea un di dos kuerpo armá ku poder ku ta kai direktamente bou di polítika, anto Korpschef no ta koperando. Anto yori Korpschef tin ku bai no, ta asina ku ta bai den politik na Aruba. Anto yori kina a hasi? Na ougustus binti binti dos e hòmber a hisa dos dedo den laira huramentá. E portrèt ku bo ta mira ei ta na diesinku di ougustus binti binti dos, un dia promé ku dia di polis. Nan a hurament'é komo Korpschef, Alto Komisario. Bo sa ki dia nan su landsbesluit? Awo ki na mart. Of ta na april. Awo. Anto e e landsbesluit ta bisa ku e ta korpschef pa tres aña. Aba i tende ku Ronnie Bernardina haña landsbesluit mara na un aña, dos aña of tres aña. Abo ta kòrda Alwin Nectar. Bo ta kere la haña un landsbesluit ku un kontrakt. Überhaupt, mi ta hasi mi mes e pregunta si legalmente bo por hasi kontrakt den gobièrnu asina ki di tres aña. Den sektor privá no por. Despues di seis luna un aña un hende vast dienst. Ami ta kòrda ku Ho a haña kontrakt. Mi ta kòrda ku Vanessa Chong a haña kontrakt. Pero awor esaki nan duna e kontrakt. Dikon? Paso awor nan a bis'é ku Ramon Arnhem no a bin pa bira korpschef. El a bin pa keinta banki pa Vanessa Chong. Paso, kiko ta pasa? Ora ku Rocco Chong a bira minister, Bon por tin menius anto su kasá ke ta drumi banda di dje òf dia drumi na kas. Awor lo bai kas bèk parse. Paso e kon na Wayaka a No, e tin kon nobo, e tin E tin kon nobo, no? E tin kon nobo. E ta gym. Pero tempu e ta drumi na kas, bon por tin menius drumi riba kusinchi links, anto e korpschef drumi riba e kusinchi rechts. Paso ta konflikto di interes. I guvernor a bisa nan ora ku Rocco bira minister, bo no por tin bo kasá einan. Ante ori. Gobierno mester a sacrifica Vanessa Chong pa Roque por bira minister. E mester a hala un banda, anto era na trece Ramon Arnhem. Pero nan no a bisa Ramon bo ta bin pa keinta banki. Nan a pone homber bende cas na Hulanda, bin Aruba, awor ke cumpra cas na Aruba, yunan ta bay scol, casa ta busca trabou. A mi no, no, ruman, ta pa keinta banki bo bin pa tres aña, pasobra ora e gobierno ki bai kas, anke ku Rocochon tin hopi kurashi di kere ku nan gobierno ta keda tres aña mas. Nan ta, nan, nan a kai kaba, ta sa nan sa. Hulanda ranka plòk ratu. Anto awoki nan a bisa e gai ki, no, bo ta bin pa tres aña pa ora e gobierno ki bai kas, pa Vanessa por haña su trabou bèk. Awo, Vanessa mester komprendé un kos, no señora. Bai hinka bo mes den un. Kaya un kayehon sin salida. Pasobra fe ora bo kasá a disidí ke ta traishoná Dowers ku a dun'é trabou di direkteur di di kia p'e bai riba list di mep i bai den polítika, aunke el a bai avp, mep, kualke partido ku el a bai, una bes ku el a bai den polítika abo mester ta sa na e momento ku bo trabou i bo funshon komo komisaris òf komo korpschef ta bira onhoudbaar. Bo no por want'é mas. Paso, komo menios abo no por ta kasé. Ko bo kasá menios abo no por ta kasé. Awor si bin un kambio di asignatura, mañan avp ta den gobièrnu, òf mañan Miguel Manzoor bira minister president, òf mañan Marisol Lopez Tromp bira minister president, òf ta Mike Eman ta bira minister president. Ken ku bin kambia, òf ta Ursel Arends ta haña djesun asiento su so goberná, abo por keda kòrpchef? Hasi bo mes pregunta. Bo ta kere un otro gobierno di un otro asignatura, un otro menjus lo confia abo como korpschef anto bo ta drumi anochi ban di e e e e e opositor politico rokochon cu ta den Staten by den? Bo posicion ta onhoudbaar. Un hende mester bisa bo, jammer ta nos si cu bisa bo, pasobra e den tur hende ta hari cu bo. Unda bo ta na NCTV tur ta bati man pasobra bo ta den e gang. E gang ta. Bo ta den e gang. Un ta kishiki otro pa nan hari. Comprende? Pero e ta onhoudbaar. Nunca mas bo ta bira korpschef. Ke men si Evelyn ke yuda bo. E chens ku bo haya bo bent'é fu. Bo mester tuma un otro funcion y no den justitie. Pero awoki e no por ta korpschef pasobra conflicto di interes. Pero ta sinta na NCTVI ta maneha landen pakket ku pa pa grens ku tur ko ku tur plaka di tur plaka ta bin di Hulanda pa justitie bo mester pasa via Vanessa Chong. Kasa di minister. Anto esei si no ta conflicto di interes? Come on. Come on. Ke men. Awor den polis nan ta rabia paso Net Ramon Arnhem a kai den bon tera den cuerpo policial. Y ta haciendo un bon trabou. E ta haciendo un bon trabou. Tremendo contacto na Hulanda. Y e tin netwerk na Hulanda, ta hañando fondo, ta hañando cooperacion, ta hañando ayudo. Hey, by the way, nos ta bay tey, no? E homber aki a zorg, e homber aki a zorg pa un klas. Como 60 hende, no? 60 polis nobo. Loke nos mester, cos cu bo no tende nunca. No, no. 60 polis ta bai pa curso pa bira onderinspecteur, inspecteur, etc. Hendenan cu tin mas cu 20 aña sin bai scol pa polis. Haci un preparacion grandi. Paso e scol pa polis cu ta mesun hendenan, ta me un clique, e gang ey na NCTV, un ta kier pa polisnan bai curso pasobra nan ta subi no. E homber ke bini, no, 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 manda tur hende bai curso, laga tur hende progresa. Y polisnan ta contento. Pasobra nan ta bai banki skol, nan ta bai dilanti, mañan ku Dios ke nan ta haña un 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 se bo bai skol i bo tin e papel no ke men outomátikamente bo bira inspektor, pero bo tin bo papel mañan tin un chèns presentá, bo ta solisitá, bo ta hañ'é, bo tin bo bèkòp kaba. I polis nan ta kontento ku e hòmber ki ta pone ko move. Anto bo sa kita prèt. Dikon bo sa nombra Andrew Ho komo korpschef? Bo ta kòrda dikon? Pasobra Vanessa Chong no a pasa. E no ta ta bon pa bira korpschef, bo sa si Andrew Ho riba dje. Tòg, ora Andrew Ho a bai, bo sa kore kuné. Anteori bo sa kore nombra Vanessa, sin hasi openbare pa reklutá. Un par di tempu promé, un aña, un aña i mei, dos promé, e no ta ta apto pa korpschef. E ora sí el a bira. Anto Ho su landsbesluit no sali. Esaki sí nan sa ke mesora. Anto awor ki bo ta, bo, kon bo por tin dos korpschef? Ya caba bo tin Dolphy sinta einan. Bo tin Andrew Ho na imigracion ta korpschef ta ta. E ta bin pa su funcion kalke dia kere mi. Bo tin Vanessa Chong ta kore den pia y awo bo sa deal e stoel di Chong pa ora ku su kasá baha e bira korpschef bek anto Ramon tin ku bai Hulanda bek. Awo parse ku den polis nan no ta kontento. Ma check ku sindikato nan no sa nada ainda pero den polis mi ta yendo yen whatsapp e kon a kai den bontera. I parse ku Ramon Arne mes no ta kontento. Ke me e chèns ta ke ta bai no. Pasobra en bin kinan pa keinta banki, el a bin pa hasi un trabou. Abo so kemi, abo so un kemi. Bo por bisa mi, bin traha, pero ora mi no ke abo mas mi ta kore ku bo. Ta kiko e loko ki ta, ta ki sistema. Ami, ami mak mi, mi mak mi, esaki ta di ocho korpschef. Ami ta kòrda ku ta tin korpschef di, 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 di stagiaire. Ronnie Bernardino bin te dia ke el a bai. Alwi Nectar a bin te dia el a bai. Señor Arie Rasmijn a bin te ora ke el a bai. Un ta tin e koki, Andrew Ho, i, i na Andrew Ho bo por a ripará ku e polítika a kuminsá, e metemento. Schuif, pone. Andrew Ho no ta bon pa korpschef, pero e ta bon pa hefe di brandweer sí. Ah, einan sí ta bon. E ta bon pa imigrashon sí. Ah, einan sí ta bon. Bon, bo tin ku disidí sí. Bo si por hunga ku futuro di hende asina aki. Awor bo ta bo ta fix Vanessa, sigurá, pasobra ta politik, pasobra su kasá ta Meñez, klaro. Bo ta sigurá un landsbesluit p'e, anto bo ta bo ta horka i manka Ramon Arnhem. Awor si Ramon lanta mañan bai awor, ken bo ta keda kuné? Kon bo ta hasi? Überhaupt, aparentemente Kaya ta papia ku e komisario tambe ku ta ta eks parlamentario. Robert Candelaria tampoco su papel no ta regla te awe. Su landsbesluit. Su landsbesluit no a sali. Comisario ta no? Pa nomber. Pa nomber di comisario, pero en tin landsbesluit. Y parce cu Corsou tambe ta hasa riba dje. Asina cay ta papia. Cu Corsou ta buscando comisarios of ta korpschef y nan a hasa riba dje. Awo e lanta bay mañan. Kustwacht tambe ta hasa riba dje. Ke men boso ke homber pero. E hendenan ki tin un manera di hunga ku e papel, anto einan ta wanta bo hostage, no? Pasobra bo mester einan. Bo, nan ta saka bo lansa besluit. Awel, e ora nan ta manka bo, no? I awor ku esei ta pasando ku top di polis di Aruba, ku ta, ku ta hanging, pasobra nan ta bringando i kabando ku e kuerpo polisial wannabe den Vondellaan. Mira kon poder, no? Mira kon wega di poder, anto awor ki Henter hustisia ta para wak, tur hende ta papia di koki, tur hende ta kore af, pero niun hende no tin e kurashi pa sali papia. Anto ora nos papia nan ta rabia ku nos, pero ey, guess what? Nos no ta riba payroll ni di gobièrnu, ni di KPA, ni di NCTVI. Nos ta riba payroll di pueblo. Bosnan ta zòrg pa nos ta ei tur dia i ta pa boso nos ta traha. Anos tin ku duna kuenta i rason na usuario, na pueblo. No na politica, no na polis, no na OM, niun. Nos ta ei pa wanta nan skerpi. Ku nos ki nan me! E bainanan aki ta pasa. Magina bo si nos a tei pa trese kon aki na klaridat. Nan lo kohe e pais pone riba nan lomba bai kuné. Ke men nos ta bai sigui e koki di serka. Tin rabiamentu pisá den polis i no e si spa keda na soño, polisnan meta bai sali for un djis. Wak. Wak kaya. Paso tin un rabiamentu ku e style di wega politika. Kòrda bon, e korpschef ta minister laat e nombr'é si. No laga nos even duidelijk. Un ta kuestion ku bo ta den herargia bo ta bira alto komisario. Ministerraad men juist ta apuntá e korpschef. Pero. E kandidato. E kandidato. Pero caramba shona. Boso no por bai hunga tampoco cu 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 echt pa via di poli. Mane awo Futuro di futuro di hende. Den man di partido politico. Nos ta poniendo husticia rumannan. Si bosnan ta haci Vanessa Chong un fabor asina mañan cu Dios ke gobierno cambia avp bin na mando mep bi Vanessa ey bai investiga Speed. Bo ta kere ta nenga? Claro cu no e tin e tin debe grandi cu mep mep a wanta su funcion p'e e no por ta asina. E no por ta asina ku pasobra bo ta kasá di menyeus mi ta pone mi ta wanta bo stul pa bo mi Awor mi ta bisando bosnan pa kita Vanessa fe trabou lag'é sin pan esei por yuda e por yuda. Pasobra e me Pero el el a a hasi un fout di su bida. El a sko ora ku pareha a skohe ku e kasá ta bai den politika bo mester tabata sa ku bo funshon ta onhoudbaar kla e ta bai ma Bo por ta un ta polis e otro ta ladron, na modo di bisa. En ta bai tòg, en ta mix. Awel, komo korpschef bo mester un funshon neutral. Bo no por ta kasá ku un polítiko. Bo kasá bai den polítika, pabia indushi, mi ta stima bo hopi, pero yori ami mester haña otro trabou. Pasobra e funshon ei mester ta un funshon neutral. Imaginá bo Alwin Nectar ta kore ku bandera di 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 un partido polítiko riba su outo. Bo ta imaginá bo Ronnie Bernardina ta kore ku bandera? No por tòg! Komo korpschef bo mester traha señor Rasmijn. Bo mester traha ku avp, ku mep, ku ppa, ku ku por, ku Raiz, ku tur. Awor bo ta kasá di un minister anto bo ke wanta e funshon. No ruman. Nan mester buska un otro kaminda pa pone bo ku bo salario klaro. Òf bo tin ku bira bo tin ku bira raadsadviseur òf algu pero e funshon ei ta onhoudbaar pasobra e ta bo ta un pep. Bo ta politically exposed person. Pasobra bo ta kasá di un minister, di un polítiko. Anto eri komo pèp bo por bira kòpchèf. Pasobra ora nan hasi e onderzoek ei en por sali bo nunka i bo mida. Pero ban sigui koki di serka, Ramon tambe aparentemente, señor Arnhem ta boos. Nos nos por bisa na papiamentu pasobra bo sa e guy aki el a sorprende mi. Patch off. Patch off. Guy a bin Aruba tres luna i e ta e ta lucha ku e papiamentu pero e ta lucha. Anos konosí hende shen aña na Aruba no papia un punto di papiamentu ainda. E ta su best. I e ta kana den wari polis, e ta papia ku e polisnan. I mi ta sinti den polis tin un hende ku bo por yega serka dje. Antes porta di korpschefnan tabata será. E guy ta Porta habrí. habrí. Loke por por, loke no por no por. Pero bo tin un porta habrí. I esei polisnan ta apresiá. Net e, aparentemente el a haña un trabou di keinta banki. Bo por check e, meneer Arnhem. Check den woordenboek wat betekent keinta banki. Dat gebeurt in honkbal. Dat gebeurt normaal in honkbal spelen, baseball. Na Aruba, tempo nos ta mucha esaki, mi ta den Burger King, gordo no. Anto mi ta bai ku geen smaak, pero bo mes sa, ta setting ponson aki ta den ta ta hunga den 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 Burger King, man. Chicho Berlis ta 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 manager, trainer. Ami ta bai pa keinta banki no. Ta bai ta Leo Leo no laga mi subi subi riba veld, gaña hasi un ko, oké, ayo ayo bai bai drumi bek. Esei nan ta yama keinta banki. Pero Ramon ta tin funshon di districtchef na Hulanda. En aspect pa bin Aruba pa kore stage. Pa keinta banki. Commissaris keinta banki. Nee, dat gaat niet man, dat gaat niet. Para riba bo ko, meneer Arnhem. Di na bo un ko met onbepaalde tijd. Ta kiko esaki ta awor ku bo mi na bo contract. Nee, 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 nee. Saka bo Suriname un tiki afó, meneer. Laga nan sa ken bo ta, bueno, e koki bai nechi. Ja, em, eh, nan ta bisa mi kinan, eh, kamen, kamen ku Ramon ta fiá di Hulanda. Wel, ban wak anto, no? Ta asina nan a bendé si. Paso Dolphy Richardson a bai, PG a bai, tur a bai Hulanda bai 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 rekluté. Te na Hulanda bin kuné. Riba su mester a bis'é, Ruman, bo ta bin Aruba pa kenta banki. Eventjes, dis pa Vanessa hala un banda, anto ora ku Rocco Chong bai, Vanessa ta bira korpschef bai, anto bo ta bai bek bo pais. Bo su mester a bis'é. Papia habrí. Kenta banki ta yama tussenpoos na Hulanda. Een tussenpoos? Oké, dan ben jij nu de tussenpoos, meneer Arnhem. Tussenpoos tussen Vanessa en Rocco. Jij bent in het midden. No, koe loko, koe loko, koe loko. Ban wak. Tin un or mas sinku minüt. Pero kedando un rato sin ekipo sobra bo mes sa, nan a koe full e klik, nan a mand'é, nan a mand'é den Vondelland. Mientras ku den Vondelland tin kishkimentu, ken ta kishki otro, ken ta hari mas, pasobra segun nan, nan ta manera den kokolishi no, segun nan tur kos ta bon. Den kokolishi tur kos ta bon, pasobra i nan bo ta haya e chupadónan ta bisa nan, pueblo ta kontento. Pero ora bo yega den pueblo, bo ta skucha un otro storia. Awel, den Vondelland tambe, nan tur kos ta bon. Segun nan, nan ta eksperto, nan ta kiko, nan meta forma nan gang, nan meta traha nan departamento, nan meta kiko. Nan a ranka un dje hefenan di skol di polis di San Nicolas, Dolfi a trese su kasá tambe banda nan, ku aparentemente e ta kedando sin sin departamento bou dje tambe. Pero mientras ku e skol di, mientras ku nan a hala efe skol di polis, hermano, awe mainta, Problema na skol di polis. Ata brandweer na kareda. Check e imagennan pa mi, manda bo nan. E brandweer na kareda, huma ta bolta den e lugá, kortsluiting, etc. Mester a evakuá, mester a wak e lugá. Akinan bo ta djis, mi ta djis mustra bo imagennan. Aki aki, huma ta bolta aki Paskel. Mira aki. Huma ta bolta na opleidingsschool di polis ke men. Oh, pero bo tin un camera te paden hi ruman. Si, no, no, mi tin tu caminda mi ta pone wak, kere bon, ami nos a traha ku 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 nos ta. Boso no rabia ku nos, nos anda kere, anda rabia ku binti, ki mishi binticuatro ora tene? Nos ta e tu caminda, nos ta ke pueblo, y pueblo ta ku nos. Mira aki, ta aki e stop contact. Stop contact bij candela, brandweer na bin pura, etc. Na opleidingsschool. Awor, Rocco, ora bo a chance tu, laga nan check e kabelnan, check e wayanan, pasobra e lugar ta na werki. Bo ta wak ku asta ku placer e kasá di Dolfi a bandoná e lugar ei. Ku placer la bai. Ora nan a bis'é si bo ke ta parti di e. E e e e klik. E klik, e korpspolitie nobo ku tin den Vondelland, e kuerpo di polis nobo den Vondelland, e ora ei awor e lugá ta na wèrki, ami sa kiko kon di para, pero ata te kortsluiting i nan, brandweer a bin tur hende a bin i nan, lugá ta bòlta huma etsetera etsetera. Esei tabata notisia fresko fresko ku nos tin pa bo aya for di opleidingsschool di polis na Fort Heuvelstraat. Ya, esei te. Um, Aruba bo sa no, na Aruba tin hende ku no ta respetá nos isla. I awe nos te pone pa bo, pasobra mi tin e asuntu di susha nos isla tin mi kansá. Wak e pikòp aki, mustra mi. Mi mes tabata kore su tras. Na dado momento mi ta kore. Tras di un par di auto, e pick-up aki ta un tiki mas dilanti. Di ripente mi ta mira, auto ta para. Mi di, bon, ta kiko a pasa anto, homber? Ta kiko ta pasando? Auto ta para, lugar e persona aki ku su auto, e tabata e weekend ku pasa aki, a seis tres ocho dies, 63 Ocho dies. E auto aki, e chauffeur di e auto aki, 63 ocho dies, tabata kore ku un kantidat di sushi, mata seku, etc. Den baki sin ke ta tapá. Esaki ta kontra lei. Na momento ku bo ta kore ku e tipo di sushedatnan asina aki, bo mester tap'é ku un lona. E mester ta tapá pa e no susha ningun kaminda. Anto chauffeur aki a gewoon laga kos bula, kaha bula, matanan ta bula, e rama di koko ta kai riba kaminda. Anto e mas dushi ta ku nan a bai para banda di dje bis'é, mi mes a para banda di dje, no kore sam sam kuné, otro chauffeurnan a kore den su banda a bis'é, mi tambe a bis'é, i mi a bis'é pasa rònt. Bai koe bo sushinan bek ku a kai riba kaminda, ama koe e krusada di Mahuma, e rotonde di Mahuma bai rèks direkshon Barkadera, e a lora pabou di e rotonde bai aden i nannan pa pasa Manicurá di aeropuerto. Awèl ora ku mi a yega na Kas Paloma, Pascal, mi a topa e persona aki a seis tres ocho dies. Bek bayendo den área di dump. Ke men e ta saliendo riba kaminda. Ke men e no a bai bek bai biki tur e sushinan di su outo ku a kai riba kaminda. Ku ta hopi. Ku outonan no por a pasa. Meimei kaminda e sushinan a kai. Awor, hermano, bo ta un hòmber iresponsabel. Pasobra mi no tin problema ku bo ta transportá sushi, pero transport'é na un manera responsabel. Pasobra loke bo ta hasiendo awoki, bo ta sushando e isla. Banda di airport bai ariba, ta un kantidat di sushi kai for bo outo i nan a bisa bo. A 63 ocho dies. I nan a bisa bo ku e sushedat a kai. Mi mes a bisa bo tambe, bai busk'é, bo no a wòri pasobra bo a topa bo bèk saliendo na Kas Paloma, ama ku e kaminda di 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 Mahuma bai aden, te Barkadera bin abou, Kas Paloma, Perkito Bòs bin abou, abo no a lora bèk pa piki bo sushi. Bo a sigui bo kaminda manera nada no pasa, anto lagando. Esei ta se yama porkonan rubiano. Sorry, mi tin ku bisa bo, bo ta un porko rubiano ku no tin no ta sinti pa e isla aki. Pasobra ta hopi sushi bo a laga kai riba kaminda. A 63 ocho dies, pikòp Hilux kolor bruin. Esei ta e outo. Un otro dump ku tin hende hartá i ta un molèster pa e komunidat ta esun na Matadera. Ami no sa ki poder e hendenan aki tin ku hende ta yega benta sushi ariba e lugá aki, despe ta sende kandela, e ta bira un molèster pa e área di Matadera, Shaba, Bukurui, Bubali i sigui bai abou. Hendenan ku ta malu, problema ku pulmon, mester sufri pa motibu di e doñonan di e tereno òf e dump ilegal ku tin na Matadera. Un tin un gobièrnu ku por para e kos aki? Bisa mi. Dun'é multa i si no prizon. Pasobra ta basta shownan. Wak un pikòp aki a bin benta sushi manera nada no pasa. A unu unu seis unu shete. A Unu, unu, seis, unu, shete. Mira huminan. Bo ta mira e huminan aki? E huminan aki ta bai abou. E ta molester. Bo sa kuantu yamada nos ta haya di habitantenan di Matadera, Seru Yanchi, Bucurui, Shaba, Bubali, sigui bai abou. Hopi yamada nos ta haya. Hendenan ku ta malu, ku tin problema ku pulmon. Taya nan mes ku un situashon pa motibu di tirament di sushi, 11617 ta e number aki di outo aki i nos ta pas'é pa e pueblo wak, anto ay manera nan no pasa ruman, wak nan benta sushinan, despues nan ta vlam e sushinan aki bira un molèster pa e besindario. Mi ta spera ku outoridat i gobièrnu, minister, Bureau City Inspector ku ta hasi un bon trabou, Spera ku bosnan tuma nota i wak si bosonan tin e bala pa para e kos aki. Pasobra aparentemente ainda no tin un hende pa para e tirament di sushi ku e dump ilegal ku tin na Matadera. Esei ta loke tin pa boso pa boso komprondé. Aruba, kòrda bon, kampion ta warda bo, mulato, piská kòrda di plato i tambe bo ta haya bo filet di tuna. Sabroso tuna steak, bo siboyo pica tempera, e banana pa bo hasa. Bo ta haya tambe pastechi, kroket, bo ta haya tambe bo hamburger hamanek mainta pa bo saboria, bin stoma bashi, pero bo busca bo pisca y pan dushi cu drigidek tambe tin na Campeon. Yega esaki nan. Kòrda bon cu dia di mama ta ki dos siman, dieskuater di mei, ta bai tin un tremendo show. Show pa mama riba dia di mama ku Lutisa Raven Mother's Day Dinner Show den Marriott Ballroom 743 1679. Yama reserva paso lo tei Buleria, Boy Today, Clark Zalm, Aruba Bandit, Reinier Leifrock, Freddy, tur lo tei ta den Marriott Ballroom esaki lo bai ta. Tambe mi ker acorda bo ariba Cool Squad na San Nicolas. Hendenan awor aki ta contento cu nan tin un lugar na San Nicolas pa nan cumpra nan airco. Nan airco y tambe nan tin un pieza pa nan dryer, pa nan wash machine, etc. Pasa cumpra bo airco na Cool Squad na Weg Cerro Preto number nuebe. Nos ta warda bo. E airconan na bon prijs. Corda tambe ariba. Candle Oil, e mihó azeta, bòter kòrá, tapa preto. Den tur supermerkado bo ta haya e zeta di Candle Oil. Kumpra di bo pa bo motor di boto, pa bo mix e gasolin ku two stroke oil, bo azet di transmission, bo azet di motor, etc. Etc. Les Capuchinas ta warda bo pa bo saba saboria un dushi kòfi mainta trempan asina aki òf durante dia ku un dushi bolo hòrná den Les Capuchinas mes. Bin bishita nos un rato, saboria un bon desayuno y un cuminda dushi cu nos menu nobo cu nos tin awor aki pa e pueblo di Aruba. Wing Tun Home Center ta keda na Rudolf Arendstraat, poco pariba di Les Capuchinas, bani Top Car. Eynan bo ta haya tur loke bo mester pa bo cas. Ba caba cu bo cas, Loke bo tin tur kos, bo ban bisa ba kabi traha e kas, bo falta kama, bo falta tur bo mueblesnan, bo falta arma e kushina, awel e ora ei bo ta yega na Wintun, bo ta haya tur loke bo mester. Tur tur kos ku bo mester pa bo kas, bo ta haya na Wintun Home Center, ku ta keda bani Top Car. Bo ta haya bo kama, bo spil, bo kashi. Bo ta haya tambe nos pa traha bar y tambe cosnan pa baño, por ehempel di marmer, quartz stone of tambe di granit. Nos tin e tayonan, nos tin e wasbak y hopi cos mas pa bo tin loke bo mester ora cu bo ta drenta un cas bashi. Einan bo ta haya tur kos na Wintun. Bin bishita nos un rato, nos ta kla pa yuda bo. Big Wheel Lottery, e loteria ku pa dekadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba. Bo mester number di katochi, kaminda bo ta mira e logo di Big Wheel, bo ta drenta, bo ta kumpra i si bo gana, bo plaka tei. Esei ta e dushi. Anto premionan bon pagá. Tambe Ecotec tin bo baki di sushi. Den fin di siman nos a hasi un limpiesa rond di kas i nechi nechi i Ecotec a pone su baki i nos a hasi bon uso di dje tambe. E ta asina grandi ku nos ni yene ful tampoko. Pero pa bo sa ku esei ta e servisio di Ecotec ku ta keda ku ta kla pa yuda bo ku bo baki sushi pa bo kas i bo negoshi. Taco Bell a habri su drive-thru y su restaurantan ta warda bo na Santa Cruz. Nan ta bek ke pueblo. Yega Taco Bell hombo. Bin Taco Bell Santa Cruz cu a habri nobo nobo luluis luluis totalmente renoba cushina y su dining room. Pasa un rato, Taco Bell ta warda bo. Y ariba Sasaki tambe t'ey y na Kinikini Building patras di Corte. All to Car ta warda bo tambe pa bo autonan di coriente. Autonan di coriente bo ta haye na All to Car. All to Car ta keda riba LG Smith Boulevard. Bin pa nos cera bo deal pa bo. Sangura ta un molester, kakalaka ta un molester, fruminga, djaka, raton, bo tin cu yama expertonan di insecticida na Aruba. Esey ta Primito Pest Control. Sinku ocho ocho 4000 y kla bo ta. Wine and Dine su restaurantnan hombo, Salt and Pepper, Fishes and More, Hadicurari, Mumba, tur t'ey, tur t'ey. Esey ta restaurante di Wine and Dine na playa, Surfside Beach Bar. Bo ta haya tambe Que Pasa y bo ta haya tambe akinan Café de Plaza, dushi lugarnan pa come y tur ta cay bou di e dak di Wine and Dine Restaurant. Y problema cu bo djente? Awel hermano no ta problema pasobra tin un experto cu un clinica di mas moderno na Aruba pa atende cu bo dentadura y esey ta nada mas y nada menos cu Dental Solution cu Ernesto Bermudez cu ta atende bo manera mester ta. Clinica di mas moderno na Aruba. Corda tambe riba Airtec. Bo airconan ku bo ta buskando, Airtec tin bo airco pa bo. Nan ta bende bo airco na prijs spesial i tambe piesanan ku bo tin mester pa bo pa bo wasmachine, dryer etc. Curiestraat, patras di Arcoiris Kleuterschool, Curiestraat dos, einan e ta keda. I si bo ke pa nos deliver bo airco 583 9944. Apex! E cement Ku abo mester pa bo traha bo trabou di konstrukshon. Esei ta Apex. Ta bende blòki, paver, santo. Bishitá nos un rato i nos ta duna e servisio di entrega tambe. Abo ke hasi uso di un servisio korporativo pa deliver, pa entregá karta, pa entregá un karta ku firma òf entrega di invitashon, etsetera, pakete, awèl e ora ei bo mester yama. Post Aruba NV. Ku nan servisio Korporativo. Yama nan 592 08 04 pa bo haya sa mas di esaki. Island Finance ta bende bo of duna bo un loan pa bo hasi bo soño bira realidat. Esei ta Island Finance ku ta warda riba bo i pa mas ku 35 aña nan tei ku e pueblo di Aruba. Island Finance ku bo loan pa bo hasi bo soño bira realidat. Blossoms Blossoms Tin un dushi kuminda. Abo por ta parti di e kushinamentu na Blossoms ke mesa di teppanyaki. Ey, bai sinti denan, abo no. Pero bo por yega trankil i nos ta yuda bo, bo mes ta yuda nos kushiná sabroso aya na Blossoms. Aruba, Gloria t'ei pa bo. Bo sa, Gloria ta un lugá kaminda bo por bishitá. Anto na Gloria bo ta bo tin hopi restaurant ku bo por kome i bo pasa ratonan dushi ku bo famia. P'esei mi ta invitá bo pa bo bishitá Gloria awe. Bo por wak movie, bo por trese muchanan hunga den Stay and Play. Ey nan tabata Paskel den fin di siman, dia di rei ke lugánan e dia nei. Nan ta tin poko special einan no. E lugar tabata rand rand di hende y nan tur a come dushi durante oranan cu nan tabata tey. Muchanan a hunga den stay and play, otronan a wak movie. Aruba a disfruta dushi na aya na na Gloria den fin di siman y awe tambe nan ta warda ariba bo. So bon cuminda, dushi ambiente. I bo Starbucks tambe ta ei pa bo. Un seis sinku ta e number di forenses. Si bo ta envolví den un aksidente, kòrda yama nan, un seis sinku. Nan ta yega mesora, dokumentá e aksidente i ora bo yega na bo seguro, tur informashon ta ei. Smart Systems Security tin alarma i kamera di seguridat pa bo kas i bo negoshi. Biba trankil, biba sigur ku Smart Systems Security. Ku tin tambe patruyanan riba kaya. Yama nan awe, 588 4259. A to Z Roof and Home Restorations. Awor ki ta e chèns. Biento ta bai lanta e siman ki ta duru. Awe la lanta kaba. Bo ta wak e lamá tambe ta brutu. Piskadónan no ta konsehá pa bai lamá. I abo tin ku zòrg pa bo dak ta bon pegá ariba bo kabes. I esei ta ku A to Z Roof and Home Restorations. Atco Heavy Equipment. Tambe ta ei pa bo, Atco Heavy Equipment, ku tin e trùknan pa lasta bo kònteiner di un lugá pa otro. I tambe Atco Heavy Equipment keda kòrda bo ku nan tin ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou, lanta tur kos i bai kuné. Esei ta Atco Heavy Equipment. Kuida bo lomba! Esei ta ku un stul di sit on desk di Office Systems. Si bo ta sinta oranan largu Tras di na bo desk pa bo traha, pa bo sigui binticuatro ora cada momento, pa bo sigui enfoke etcetera, awel e ora ei bo mester tin un bon stoel. Esei ta e set on desk di Office Systems. I ora bo yega na Office Systems nan tin un bon servicio, nan ta atende bo masha dushi mes i bo tin tur kos ku bo mester pa bo ofisina. Yega serka nos aya na Office Systems Aruba. CarQuest ta bende bo loke bo mester pa service bo auto, pa bo auto kore ku un smile riba kaminda. Pasa bishita nan na Piedra Plat, nan ta bende bo tambe tapijt pa auto, wiper pa auto i si bo mester piesa pa bo auto, nos ta zorg pa bo pa bo pa bo order e piesa pa bo, pa asina bo ka kore pa subi kaminda bek. Pasa bishita nos, nos ta warda ariba bo. Fast Ticket den Branch ta keda riba LG Smith Boulevard. Si bo ta bai biaha, bo mester di un ticket pa bo hasi un biahe pa kualke destinashon. I nan ta bisa bo tambe ki tur bo mester pa bo drenta e pais bek. Òf si bo tin ku yena tal dokumento, nan mes ta yuda bo tambe. Esei ta Fast Ticket den Branch. Tremendo servisio, tur hende kontentu ku nan servisio. Tambe mi kier a bisa bo ku. Fest tin un avion ku ta hiba karga entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru i dokumentonan tambe na mesun avion papucho. I meskos mi kier a bisa bo tambe ku Ultimate Landscaping tin bo baki di mata, bo baki di mata di tur tamaño, di klei bunita ku kuadrá, rondó, Largo, kòrtiku, chikito, grandi, esei ta Ultimate Landscaping ku ta bende bo bo baki mata. Pasa bishitá nan un rato, nan ta warda riba bo. Eco Gas tin bo bòter di gas. Si abo mester di gas, yama Eco Gas òf pasa na Eco Gas. Bo bòter chikito na tanki flip, bo ta pasa paga na bentana i bo ta haya bo bòter i bo ta bai kuné. Esei ta Eco Gas ku ta warda riba bo. Pascal, bo sa ku ta tin ambiente den fin di siman, no? Hopi ambiente, hopi caminda. Nos tin ki nan, nos ke manda un felicitacion special awe na nos colega di media Irene Cruz cu a percura pa un evento cu a e nomber di Celebracion lo tuma lugar den Balashi Entertainment Arena caminda cu Miriam Cruz cu tabata of ta tabata e cantante principal den Las Chicas del Can tabata na Aruba y a haci un presentacion y el a horta curason di tur hende, so dado momento el a hasta dal un cona papiamento, bai. Bo ta dei, no? Bai, ma mira un kos pa gunir pa Facebook si. Pero wak e Benny, a mi wak kiko el a kanta, dal un pito na papiamento i haña hopi aplauso. Habri, wak kinan, dal un spar bo amor i nan di Daddy Brokke ku Tony Sherman, dal un spar bo amor. Furor, furor, di un pida makinan, di un otro pidi tambe ku Miriam Cruz dado momento a konkistá e kurason di esnan Pero presente. Pascal, esaki ta mesun Chicas del Can, Juana la ku tempo Cubana. ya a bin na Boulevard Theater. Wak, wak. Esta kore den edad di di Daddy Brock. Sí, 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 sí. Un señor concierto bailable, esei ta locual ta falta, hendenan cu ta gusta musica di ochenta y nobenta, fiesta di hende grandi, fiesta nechi. 50 aña pasá, ma mire. No, pero esei no te hoor. No te? Ta kere ke ta dje grandi. Bon ta kere. Awor si te mesun ei. Ta chika serkan ma bai wak den Boulevard Theater ora ku nan a pone un kopa e muchanan. Pero no por ta 50 aña pasá, bo mete 50 aña. No, 40, 40, sorry, 40. Ku 10 aña pa chika serkan? Sorry, 40, 40. No, wak, nan a pone un show pa mucha den Boulevard Theater 40 aña pasá. Jesus, ruman. 40 aña pasá. P'esei mi ta bisa bo, un hende, un hende por recorda mi. Ami ta kora, mi ta den Boulevard Theater. Chicas del Can, un show ku ta tin e den. No, si na, mucha nan pone un show pa mucha nan. Bo por mira e show. Atardi. Mi nase 40 aña pasa ainda. Bo nase, ruman. Ta muri bo muri ainda. A bira un or mas 27 minuut. Aruba, den e dianan aki nos a kuminsá promové un number nobo pa adultonan mayor. Number un 25. E koki a kai den bon tera. Dikon? Pasobra awendia hopi adulto mayor ta nan so. I tin biaha nan no sa unda tin un aktividat pa nan òf no tin un hende pa papia kuné. Awor awor nan tin un number ku nan por yama. Number un 25, number di adulto mayor. Awe bo ta bai skucha un tiki mas di dje. Nos ta huntu ku señora Lenny Gervliet ku ta bai papia un tiki ariba e Telefon pa adulto mayor. Señora, bosonan a anuncia e number y mi ta sigur cu bosonan a sali bon. Sí, nos a haya hopi compliment y e ta bayendo. E ta bayendo. Unda mi cuminsa e ta un. Unda cu el a nace? Con? Con el a nace? El a nace eigenlijk den tempo di covid. Kibra Club Kibrahacha y hopi di e otro organisacionnan cu tabata tin tene reunionnan of maintanan pa hende grandi mester a cera y e adulto mayornan no por a sali mas, nan mester a keda cas. Y ora via exactamente anto via via Bureau Rampenbestrijding y gobierno nos a hay un crisislijn. Anto el a wòrdu manehá for di Club Kibrahacha. Anto e tempu ei mi tabata na Sociale Zaken, dus ami tabata e link pa Sociale Zaken i asina Kibrahacha tabata inventarisá tur e yamadanan pa dia, e tópikonan i huntu ku un un manera un grupo e tras tabatin un dòkter, un un dosente, un trahadó sosial manera mi persona. Anto nos tabata manera hiba e preguntanan mas aleu i purba a organisá e ayudo. Asina nos a bin ripará ke ta posibel i ku hendenan ta yama. Ya, e ora nos pensa, dus despues di e crisis di covid e liña ei a sera bek, manera tur tur esei ta normal. Anto nos a siga sigui traha riba e proyekto mi ta inkluí ku ta enserá un un nos ke prevení pa hendenan adultonan gran adultonan mayor kai den isolashon. Of den soledad y esey a pone cu nan sa pensa riba prolonga e liña. Dus e proceso na Setar a cuminsa cana, e proceso pa ya duna training na boluntarionan cu ta dispuesto pa atende cu e telefon. I nos ta asina leu awor ku nos tin tres boluntario pasobra e proseso a tarda poko i e gruponan di boluntarionan tambe ya nan a haya otro koe hasi, no por a wara mas, a bai biba afó. Pero mi tin un un bon notisia ku tin un grupo di ocho hende den training awor i si nos haya eseinan e ora por ta nos por amplia e orario. Pasobra aktualmente nos ta traha ku tres hende na pa kubri e maintanan di ocho pa diesdos den siman, dus djaluna pa djabièrnè. Ki ora hende por yama? Di. Entre ocho or i diesdos or, djaluna pa djabièrnè. Ok. I boso yanda hopi yamada kaba? Nos ta un averahe, sema sinta pensa awor, e ta un averahe di sinku pa seis pa mainta. Ok. Yamada. I, i, i e tópikonan ta varia di, ya, mi a pensa mi ta bai purba kombersá un rato òf te na mi ke un konseho, loke ta sobresalí ku di, di, di Yamadanan? yamadanan ta problemanan ku transpòrt i problemanan ku kuido. Simplemente kuido, mi tin ku bai hasi operashon, ken ta bin yuda mi despues ora ku mi ta na kas, ken ta bin yuda mi, ya, no bo tin Wit Gele Kruis. I entrada logikamente tambe ta ku hopi kos mester ora paga i nos adultonan mayor no ta un grupo ku ta esun di mas, no tur hende tin un penshun ful i tin hendenan ku tin debe tambe ta kore ainda. I señora a baha ku penshun kap? Sí, sí, sí. Gusta, mi señora gusta e área sosial. Sí, ja, Keda ketu ja, ja. bai. No, ma tra despues di penshun di sociale zaken, ouderenzorg, awo, despues mi a bai bek pa sociale zaken komo intaker, tres aña i awor na Kibracho. Hopi bon, hopi bon. Nos mester di, manera señora mes ta bisa, e hendenan grandi mester un man den diferente área kaminda ku tòg nan ta kai short y transport un hende pa yuda nan y hopi bia un hende pa dis papia pasobra hopi bia nan ta nan so y no tin un hende pa scucha nan nan ke papia cu un hende y un binticinco ta bira nos ta corda cu tin telefon pa mucha tin telefon pa hubentud tur hende tin un number di telefon awor e adultonan mayor tambe tin un number mi ta spera boso por haña ayudo y haña mas boluntario cu boso por rek e oranan tambe. Pa hende Yeah, por mi yama. kier a djis agregá tambe ku si nan kier, si tin un hende efo ku ta interesá pa haya un trabou einan, dus un trabou boluntario e ta, nan por yama Kibrahacha, duna nan nòmber i e ora lo mi yama nan bèk. Ok. I pasobra e tin un training envolví si, no? Dus Klaro. bo ta kuminsá na training pa bo sa kon pa atendé na telefon i kiko bo por primintí òf no. Dus esei. I e ademas di esei di e e resultado fin di aña nos por wak e e telefon no ta yuda solamente pa prevení isolashon i i por yega i duna mas ayudo na midí bo por bisa pero tambe ku bo ta haña un bista kon ken kon e fo kon grandi e e e nesesidat di ayudo ta. Ok. Nos lo keda No, tin pendiente. biaha tin hopi hende ku mester un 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 no sinti nan so. Esei ta tin momentonan fastioso Ja. i i no tur ta pasando den momentonan fásil tampoko. No, absolutamente ku no. I tin biaha ta ni djis eventjes Un kombersá un rato e ta un a alivio. kombersá, yuda pa pensa i i i pasobra ora ku bo ta pensa bo so, bo ta pensa den sírkulo, bo no ta sali for di dje, anto un hende por duna bo nèt un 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 push pa pa yega na un solushon pa bo mes. Esei ta bon. Hopi bon. Señora Lenny, danki pa pasa un rato y nos ta spera cu Danki pa invitacion. nos ta bay haya mas Y si yamada mi y bon ayuda. speak hasi aña we? No. No, no, Nee, tin un toch cos, tin un cos ta kore dos siman riba Facebook y tur dia mi ta haya dies app pa Ok, bin. sorry. Ta october ta sin haya, october. No, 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 pero pero. Hopi hende ta, No, no, pasobra ke ta pasa riba Facebook, e tin Ok, un koko nan sorry. yama algoritmo. No, pero, pero. Anto si un hende comment riba un kos bieu, E e no E ta bin e ta bol- e ta back, pop pop ok, halto, ok, anto ok. ta wak Tur Así. dia, último dos simannan aki mi ta dies bia hen, dies hende nan pa bin. Mi ta bisa no, oktober ta hasi aña. A mi ta purba pa mi No haña kuater oktober si, pero nuebe. A mi ta purba por pa nos haña tri tur Mano dia, na pero pidi nada. bolo. Ma no, ah, pues, eh, eh, si, eh, eh, el a manda mi bisa, ruman, mi hasi highway. Mas hende, awe mas hende. Sí, ok. Pero no ta nada, pero si nan tin regalo, tur trese. Trese. Yeah, right. Pero danki pa e oportunidad. Señora, Semper, semper na danki orden. y éxito ke eh, Proyecto. Hopi bon. Ok. Mientras tanto bira un or mas 34 Nos tin, minuut. nos tin, um, eh, eh, nos tin bon noticia den Ponton ki pasobra em, nos ta poko dia nos a pone ku den Ponton den un dje kayanan, kual e kual precies e kaya ta, pero esaki ta esun ku nos a pone. Nos a bisa ku ya pa algun dia kaba hendenan a hon hasi trabou, laga kos poni riba sera, hende no por pasa, sushi, mi ke men ban tene nos isla un tiki desente. Si bo ta hasi trabou di konstrukshon buska un baki, benta nan aden. Pasobra na final bo tin e tin ku bo yega un kaminda, un kaminda tin ku yega, no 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 tin dos kaminda pa bent'é, ta un kaminda tin pa bent'é. I bo ta buska un baki i e koi ta yega kaminda ku bo mester yega. Wèl wak awe. Esei ta duru. P'esei nan ta gradisí nos ku nos ta manda informashonnan aki. E ta bini un e pa mustra nan ku e pueblo, e habitantenan di banda ta preokupá. I esun ku hasié limpi, danki di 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 djawo kaba. Hopi kontentu ku bo a zòrg pa hasi área limpi pasobra e susiedat aki ta mahos i E no ta agradabel tampoko pa esnan ku ta biba e banda. P'esei me ba sòrg pa hasié limpi, laga mi bisa bo danki pa hasi e trabou ei i hasié limpi mesora. Ya pasobra nos a kritiká, awe nos ta bisa bo danki pa hasié limpi. Nos tin ku manda un saludo, Patrick. Pascal, awe nos tin ku manda un saludo pa nos amigo, pone Patrick pa mi. Nos tin ku manda un saludo pa nos amigo Marlon Rey. Homber tin 31 aña den radiodifusion na Aruba cu su programa La Gozadera. Hopi aña. Hopi aña. Hermano, felicitaciones. Pabien. Hopi aña mas. Éxito y sigui cu bo bon trabou, ruman. E homber ta traha na na Latino 92.3 cu su programa mainda di ocho pa diesdos y ta score tremendo programa. Sigur sigur un Pabien hermano y éxito y que siga la gozadera! Ya bo sa. Laga nos sigui mesora, nos tin mas informacion shownan. Paske ayer m'a dal un calco no. M'a dal un calco na na Kowloon no. Calco a la parrilla. Anto awe mi tin calco na cas pa come no. Pasobra mi brother Rudy Kelly a prepara un calco stoba. Anto awe mi ta bay Kente. Anto mi ta pasa ku mi amigo, kono se brou chines tu na na pa boy veld nacional, ex veld nacional? Kombo laga. Kono mi trobe? Carlton Lin. Ah, kono se? Kombo laga de mi klas. Den bo klas ta. Den bo school. 150 aña pasá. Pero abo ta traha den Cola Hawk, no? Sí. Ok. Um, Cuanto refresco? Sempre ta waba, bebe tur refresco na Tur refresco. Piki butter. Anto eta eta Mi ta pasa e kalton awe, pasobra ayer será, kon dia obrero i djaluna, djaluna ta será, pero awe mi ta pasa buska un aros pa mi prepará mi keinta e kalkó stobá pa mi bark'é nèchi nèchi awe. Men danki Rudy Kelly, bròder kapitan piskadó, prepará un bon kalkó pa mi ayera. Paske tin mas kos pasando si. Sí, tin hopi kos pasando. Ey, nos tin un bròder den, reken mi un rato. Amigo? Ah, ok. Ah, ok. Nos tin aumento minister Dangui Oduber ku mi tin un persconferencia, no? E ta tin un persconferencia, pero bo sa, mi tin A baha 5.5%. Mi tin un redo pa bo sa, e gobierno aki ta integro, no? Dikon ke pasó? Tin un guy ku yama Ton Royer, ku ta directeur di utilities. Kòrda bon, utilities ta doño di web ku Elmar, no? E tin ku maneha nan den nòmber di gobierno. Kòrda bon, kompanianan multimillonario, Elmar i web, kompanianan ku monopolio, kompanianan estatal, pa keda leu di politika, nan a pone bou di utilities, anto utilities a raportá na E ta gobièrnu. manera e mama di Elmar ku Ku web. Anto, dus e meneer einan komo direktor, Bo mester ta? Mester ta karsrecht, bo ta komprendé? So, hende ku ta pasa miyones den su man. Kòrda bon, ta kono bo ta manehá negoshinan di pueblo. Caminda e placa bruto ta pasa, millones y millones. Paso bo bo por gusta Elmar of bo no gust'é, ta esei so tin, monopolio. Bo por gusta web, bo ta bo no gust'é, ta web so tin. Bo por bai un otro compania awa, bo por bai un otro compania di cu ta duna bo servicio di coriente. Nan tin monopolio. Ke men esun cu ta maneha nan, cu ta wak e miyonnan drenta pasa su dilanti, cu tin cu firma, mester ta un hende, na Hulandes nan ta bisa kaarsrecht. Ta comprende? Mester ta un hende cu bo no por confia pushi cu pisca. Si bo ta comprende unda mi ta bay cu bo. Bo mester confia un hende cu sa di negoshi, sa di asuntonan financiero, sa di placa. Paso abo tin ku bai maneha kompanianan multinacional, kompanianan grandi, plaki pueblo, kompania estatal, nutsbedrijven, ke men bo mester sa bo stof, bo ta komprende? Paso si bo pone ken ku ta den e funshon ei. E resultado por bira kico ta. Awor speed los. No. Hecho bata aki su su compania, su negoshi, su propiedad ta bayendo na vindishi, brother. Check rato. So nos tin, nos tin, nos tin, nos tin e konan, nos tin informacionnan, nos tin e, mi wasi mi ta hayegi nan. A sali un aviso ku e edifisio di Ton Royer banda di ex, banda di unda CMB ta ta riba Boulevard, banda di Ritzynan, tin un mall. Wel, e mall ei ta di Ton, pero Ton ta den was. Awo e propiedat ei, awo mi sa si ta negoshi ta bai findishi of banko ta bai deklará Ton Royer tambe bankarota. Pero nos tin un problema e ora, rumannan. E direktor di utilities, doño di web ku Elmar, ta na findishi. Nan ta bende tur su konan, pasobra e no ta paga. Ata ki ehèmpel, kon a bai ku e veiligheidsonderzoek ora boso pone? Kon a bai ku e veiligheidsonderzoek pa bo pone un direktor di utilities? Splika mi. Ken a hasi e due diligence riba Ton Royer? Nami su nòmber pasobra e meresé un premio. Ami ta bo dun'é dos premio. Un p'e kana kuné i e otro p'e tin di reserva si e pèrdè su kopa e por haña di e por haña di doce ora. Pero pe semper e tin su kopa di kampion. Esun ku a screen Ton Royer dun'é dos premio. Paso tur hende sa ken ta Ton tòg. Tur hende sa su pasado. Ku tur rèspèt pero riba no por tin e funshon ei den gobièrnu ruman. Bai lanta bo mes un negoshi bai hasi bo negoshi ei fo. Ba purba, ba frakasá. Awo tur bo konan ta na findishi, anto bo ta sinta na utilities ma ne nada un pasa. Mi ke men tin un kokinan ku no ta kuadra ruman. Tin un kos ku no ta kuadra i p'esei mi ta kere ku tin algu andando, osea ku un aviso kaba a sali algu den korant of ta notario of ta banko sa ke of ta ken. Ku e negoshinan òf edifisio propiedat di Ton Royer ta na findishi, ta biniendo un di dina aki den mei. I esei bo por bisa mi si, esei ta su negoshi ko personal, pero e ta passend, e ta passend pa un direktor di utilities no ta integro finansieramente. Anto anos tin ku bai konfi'é ku nos plaki awa i abo tin ku konfi'é ku bo plaki koriente. Ke men nos ta pone pushi kuida piská. Anto ora e kome piská nos ta bai rabia tambe, nos ta bai kuestioná bisa kon bin el a kome. Ma ruman ta bosnan a pone. Normalmente bo nombra i bo pone direktornan pa kompanianan estatal òf direktor pa departamentonan i kompanianan grandi manera esaki normalmente sentrale bank tin ku screen, bankonan tin ku screen. Ta p'esei mi ta puntra ken a screen Ton, e merece dos premio. Boso por a mira ku e hòmber ta bankarota, ku boso ta bai duna un gai ku no por maneha plaka pa e bai maneha web ku Elmar. Hopi bon. Good job gobierno. Hopi bon. Boso ta tremendo. Boso ta integro. Awor mi ke mira minister ku ki kara bo ta wak Ton awor ora ku nan bini tur su konan. Magina bo nan deklara e persoonlijk aansprakelijk deklara e bankarota. Kon boso hasi awor? Ta kon web ku Elmar ta keda e ora? Un tin direktor den utilities? E board di utilities boso un sa ken boso pone direktor? Mi amigo Maduro, ex parlamentario di mep, awor ta president komisaris di utilities. Robert Maduro. Abo ta president komisaris. Bo sa ku bo direktor ku ta raporta na bo su kona ta bai na veiling? Kiko bo tin di bisa wo, meneer Maduro? Pasobra ya bo na kore ku bo kaba fe fe monumenten bureau of ta monumenten zorg. Pasobra bo tin konflikto di interes. Pero awor aparte di konflikto di interes abo tambe ta inkapas pasobra abo mester supervisá e direktor. Bo no ta sa ke hòmber ki ta bankarota? Ke men ami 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 no ta komprondé mas pero tin un kos ta pasando i nos a sigui di serka ta nos a publik'é no. E banko ta ken a Notaris a sak'é. Notaris segun mi riba mucha paginanan di di. Notaris a pone ku kota na benta. Ora mi a gurá aki pasobra. Bo ta tene bo ku di. L. Smith Boulevard, Veiling, Auction, dies or di mainta, Surfside Marina. Ki dia? 26 di mei, Surfside Marina, esun su barato. Si, 26 di mei. Si, e luna aki. Inzetprijs, tres miyon seisha mil euro nan ta pidi pa e ambos su lugar. Ta cuanto debe anto, mi Dios? Por ta, por ta, na final mi ta kere ta bira menos, tei. Boulevard 106, ta propaganda aki pa notaris, segun mi ta riba website di notaris Helmeyer, segun mi ta sabi. Notarishelmeyer.com. Es propaganda pa notaris Helmeyer. Manda un kok pa un, un fooi pa nos. Sí. Um, e ta un erfpacht. Ok, e ta riba LG Smith, e ta Lloyd Gaston Smith Boulevard 106. Inzetprijs 3 miljoen 600 mil. Anto. 3.6 miljoen. 3.6 miljoen. Portret en tei, si bo ta interesa di cumpra Ton su lugar, atei ta na Vindishi, LG Smith Boulevard 106, e ta na benta, pasobra E no por cumpli cu su debenan y e ta bay hasta chance ta grandi cu nan por pidi bancarota di dje tambe. Pero e ta director di utilities. So gobierno a anunci'e. E no por a maneha su negoshi, pero e por maneha awa cu coriente. Abo tin cu confia cu bo plaki awa cu bo plaki coriente. E guy cu no por maneha su negoshi. Pero tin cos cu por den cielo y na Aruba. Pasobra si a nos ta e pais cu ta gana premio mundial p'e conan ey. Pone ken cu ta, anto ora cu bai fout un hende ta bisa, Hesu, ma ta con e cu a bai robes. Ma ruman, bo sa para man crusa ta hari ora nan nombre. Tur hende a tuma e como un joke, pasobra Ton a bira director di utilities. Ta joke e ta, ta cos serio. Ata awoki e guy cu ta maneha web Kelmar ta den bancarota. Awor con nos haci awor? Tin un dicho ta bisa, si la ora lama seca, Bergwensa ta pa Dios. Ta nos mes a pone, nos, komunidat, a para mira e nombrashonnan polítiko aki. Nos tur a keda ketu pasobra nos a keda bon ku avp, nos a keda bon ku mep, nos a keda bon ku polítika. Anto awor mira ki ta pasando aki. Ta p'esei tin bia boso mester papia, boso mester vosiferá ora boso mira algo, paso bo no debe nan, nan debe bo. Bo por bisa ki bo ke. Tanten ku bo no ta tanten ku bo ta papia bèrdat, nan por hasi bo nada. Awel, a te aviso sali, Eldridge Smith Boulevard 116 ta na veiling, anto ta director di utilities su kona ta bai veiling. Anto nos tur keda ketu pasobra, no, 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 si no gobierno ta rabia. No! Tur negoshi por pasa den problema, tur hende por bai fout den bida, esei nos no ta kita. Nos tur a pasa den dje. Pero e ora bo por tuma un funcion den gobierno asina aki. Un top funcion. Un top funcion! Pasobra bo no ta un voorbeeld. Bo, si bo no por maneha bo mes un negoshi, kon abo tin maneha negoshi hende, negoshi gobierno? Bo no por a maneha di bo. Pero nos si konfia bo ku Webke Elmar si, ku kaminda miyones ta pasa, kaminda ku bo pen i bo firma ta responsabel pa miyones. Anto nos si ku keda ok, pasobra ta ta mep a pone, ta hende di mep, e ta ex politico ta riba lista di mep, anto e komo premio pasobra el a echa, el a keda, el a keda sin paga banco. El a faya, anto komo premio mep ta dun'é un top funshon. Anto Robert Maduro ta su president, pará ta bati man. Sa mihó ambtenaar ta, sa mihó nunka e balansá un checkbook. Ta kon kiko kiko Robert Maduro sa di utilities? Splika mi. Bo ta den sektor privá, bo no sa kiko ta kome i bebe, bo no sa kon ta manehá debit ku credit. Awor abo ta manehá un gai ku ku ta bayendo bankarota fin di luna aki. Anto bo ta smile tambe. Eigenlijk nan debe kore ku bo tambe, pero trankilo, boso sigui hunga, paso ora Hulanda drenta tuma over, nos no mester rabia ku Hulanda. Nos tin ku rabia ku nos mes, pasobra nos mes ta permití e fiestanan aki. Nos mes ta wak, nan ta pone un hende den un top funshon, nos ta keda keto. No, no, mi ke keda bon ku tur hende. Awel, ateki. Ora Jan of Klaas yega di Hulanda tuma over, boso no yora, bisa no, oh, nan ta kolonisá, pasobra nos mes ta busk'é. Nos ta yor'é ante kon ki ta pasa ku nos. Pero ban wak. Tin un normas 48, ruman. So, nos tin notisia kisas bon i malu. Depende na kua banda bo ta pará. Si bo ta tin gana di bai, mi tin mal notisia pa bo. I si bo ta den. Mi tin bon notisia pa bo. Tin bon notisia pa bo. Ku abo bo ta sigur ku bo stul. Awel, esei ta pa Lutisa Raven su dinner show ku nos tin algun dia ta promové kaba. Relaciona cu Dia di Mama, e Lutisa Mother's Dinner Show a sold out brother, a sold out. E koki tabata un locura, ami no sa, por ta ainda bo feta algun hende pero nan nan tin nan ta contento di por anuncia cu awe dia dos di mei nan a sold out nan evento na Mother's Day Dinner Show. Kimen ta hopi mama a haya esaki como regalo y e ta bon mereci pasobra Esaki no ta kualke fiesta, no ta un kualke dinner show. E ta na Marriott pa kuminsá, ballroom. I mi kier a bisa bo tambe mesora ku buleria lo t'ei, boy to day lo t'ei, meneer Lijfrock tambe lo t'ei. Ke men e ta un anochi hopi spesial ku. E Clark Zalm, Boy Today, Buleria, ke men bo ta baila, bo ta bai skucha promé musikanan bunita, nan ta bo kanta mama, i despues tambe, ku nan kabi kanta mama, lo bo baila ku buleria tambe. Awor Henry ta ku nos i Top Cat ta un dje esnan, un dje promotornan huntu ku Lutisa, e ta huntu ku nos kiden, un dje karanan di evento, i. Bos tin un bon noticia pa bos ta, bos por hala rosea, pasobra tin hende ku ta keda ku hopi stress den stoma pa basta tempu, prome ke show no, prome ke show. Prome ke show. I despues. I despues di show. No, nos ta hopi contento, hopi contento ku e record time di benta. Un siman ota dos siman atras nos ta ta den bo programa. Si. Hunto ku juffrouw Arends. Si, hunto ku juffrouw Arends, pa bisa pa nos tei e prome. Siman di luna pa nos sigui promove pero ya aki mi a bin pa bisa danki na pueblo di Aruba. Danki na pueblo di Aruba cu a sostene e proyecto aki, cu a kere den nos proyecto y nos ta bay deliver lo maximo. E ta bay ta un show hopi na nivel. Bo por conta riba un band di man shownan cu ta sold out dos siman prome. Bon, nos ta sold out fe siman pasá. Pero bo mester sa puntra aki. Dos ticket aki, dos ticket allá. Dos ticket allá. Ta tin stacionamentonan ku ta tin ticket ainda. Nos a tuma nan over pa deliver na hendenan ku ta tin sèn den man pa paga. Ke mende hopi great. Awor konta nos, e e un tin niun espasio pa fet un dos stoel mas mi ke men e koki siman ke ta awor ke ta bira pió siman ku ta binki pasobra ta awor ke e kumsamentu di kumsa regalo pa mama ta kuminsá e kumpramentu. Bo sa ku nos a purba ku Marriott tur manera pa hinka mas mesa, mesa di kuater òf niun manera no tin lugá mas. No tin lugá. No tin lugá. Mi ta kere otro aña nos tin bai lugánan mas grandi. Hopi bon. Nos tin traha un anfiteater. Sí, pero mester traha, mester traha, e bira un teatro, bira otro tipo show sí, pasobra e, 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 nan por, e, e cantante por yega meimei di e mesanan, e por, e, e mama ke, ku e, e, esnan ku bai, e tata, por baila un tiki despues. Sí. Mester, e, e, e teatro ta bira un otro style di, di, di No, show. esei ta full, full style di show ke men e. Pero mi ta contento cu ta un exito y y mi ta desea boso tur cos bon pa dia diescuater di mei. Exito. Mi ta spera cu nos por tende siman cu ta bin ainda cu toch boso haci algun un milager pa fit algo mas den e show. Papia cu Mary bisa nan Ban wak rek cu cos. Mary, ban wak cu Mary por haci milager pa nos. Tin ke fit At least un mesa mas acerca of dos. Ban wak. Pero e ta completamente sold out. Pero Henry, éxito y danki pa confia nos, hinca confiansa den nos tambe y cu hunto cu bosnan nos por logra traha hunto pa asina e lugar aki por ta exitoso pa djadomingo awor. Danki na bosan cu a sostene nos y danki na e pueblo di Aruba. Anytime. Bo mesa. Bai trankilo. Esei ta Henry Top Cat huntu ku nos den studio akinan pa duna un splikashon ariba e desaroyonan rònt di e show di Lutisa Raven. Raven Mother's Day Dinner Show ku ta bai ta dia dieskuater di mei den Marriott Ballroom. Ta wega ku nèchi, fiesta di hende nèchi, bisti nèchi. Atendé un bunita evento, concierto, sinta cu mama, come algo, bebe Boy algo. Todelo canta mama. Bo mes sa. Ey, y ta mete hopi sorpresa dia ey. Flornan bunita. Ayo amor los dona. Eh. Te acorda esey tambe? Si, si, si. Ayo amor. Tur Den bibo esey. tempo. Vamos, boy Todelo. Boy, Bo sa boy, ken boy ta tambe? campeon den, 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 den Marriott Davis. Ki ora cu tin un code di Boy Today den Marriott, e ta yena lugar rand rand. Si, no, pero boy semper ta ey. E Benny, checa e centenario pa mi ki awe den fin di siman nos coleganan tabata presente cerca señora Catrin Solonier. Señora Catrin, ami no conoce, pero señora Catrin Solonier a cumpli shen aña di bida. Y nos di binticuatro ora semper nos a invitacion, nos tende, nos ta core yega na e tipo di eventonan asi pasobra bo no ta biba shen aña mas awendia zomaar. Ta un privilegio ku nos hendenan tin di di por biba bon i yega na un edat asina respetá, asina avansá, pero yeg'é bon, no yeg'é na kama, yeg'é malo, no no, Spitz, aki ta un señora ku ta stuur ainda, shen aña di edat, anos ku kuarenta i piko ainda ya ya tin bia bo bo. Cho sa. Pero esaki ta shen aña y y y nos kier a feliciter'e, yam'ele pabien ainda, el a pasa den fin di siman y nos colega Joshua Bryson a bishit'e, a entrevist'e y den e caso aki awoki nos ta bay trece pa bo un pida. Por lo menos pa bo sigui di serka e señora aki ku a kumpli shen aña di edat. Señora Catrin Solonier, hopi pabien di parti di i pabien pa mi pa henter famia. Pa bo yega einan bo mester un sekreto. E tin un sekreto, e tin un sekreto i nos ta bin skucha e sekreto paso anos ke sa e sekreto ei kon nos tambe ta yega shen aña asina kinan paso e ta un edat respetá, un edat avansá. E persona ta bon pa bisa bosnan si no, pa no bin guera. Tin mas hende muhé ku ta riba shen aña ku hende hòmber. Aparentemente muhé ta biba mas ku hòmber. Pero na Aruba n'e momento aki e persona ku edat mas haltu ta un hende hòmber. Pa bo sa no. Pero si tur kos ta bon e aña aki, 2023, ku Dios duna bida i salud, ocho hende ta bira sentenario. Ocho hende ta kumpli shen aña i señora Catrin Solonier ta un di e ocho personanan ei. Vamos a ti, cumpleaños Catrin Cumpleaños. Ma bai Venezuela, un pais maravilloso cu hende maravilloso, educado. Nunca nan laga mi sinti cu mi ta un stranhera, m'a carga cu venezolano, m'a haya dos yu, un yu homber y un yu muhe. Awor nos a comprende cu señora semper a core auto. Te ainda señor ta core auto? Si. Mi tin un mi tin un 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 rijbewijs internacional pa despues di shen aña y mi tin un di Aruba tambe di shen aña y mi tin un di Venezuela e profesional tambe. Ma e kore masha hopi auto no, diesinco ora largo ariba un autopista shen. Bo sa, bo ta biba bon, no rabia nunca. E hendenan ta rabia pa tur cos, nan ta daña nan higra. Ami si un hende zundra mi, mi ta wak-e, mi ta bis'é nada. No, pakico mi ta bay discuti cu hende idiota? No, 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 nunca mi ta discuti. Si nan zundra mi, mi ta keda ketu. Un biaha un señora zundra mi kandidat pa keda ketu wak den su kara, pero mi ta kontestá niun hende naturalmente ku no. Pa bo biba shen aña bo tin ku biba bon. Bo no mester rabia nunka. Bo no mester odia hendenan. Si nan hasi bo algu, oke, bo no ta wòri. Esei ta kos di bida, den bida tin hopi kos. Bida ta bunita. E hendenan no sa. E mundu ta maraviyoso. E hendenan no sa pasobra nan no sa biba. Bo a komprondé? Nan no sa biba. Nan ta eksistí pero nan no ta biba. Pa bo biba bo tin ku biba desente, stima tur hende. E koló no. Pasobra e koló dje hendenan no ta eksistí. Loke ta eksistí ta nan alma, nan edukashon. Bo a komprondé? Esei loke hendenan, ay si esei ta un negro of esei ta blanco of esei, no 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 no. Hasta e animalnan tin alma. Y bo no mester mata nunca un animal pasobra e tambe tin alma, e tambe ta bida. E hendenan no sa, nan no ta comprende. Bo a comprende? Si esei ta preto, esei ta, no no no. Tur tin un alma y el almanan ta grandi. Ta usa bo tin ku us'é. Si bo no us'é, bo ta pèrdè. Bo komprendé? P'esei bo ta biba shen aña. Mi no ta odia niun hende, hamas, hamas den mi bida. M'a biba hopi bon. Awor kiko kuando yu señora tin? Señor ta kasá? Kuantu yu? Dos. Un yu muhé, un yu hòmber. E yu hòmber t'ei i e yu muhé ta na Caracas. Ke laga atras promé lugá na e mamanan. Nan ta faya masha hopi ke muchanan. E mama i e tatanan ta faya. Mi tata kria shen yu, shete yu hòmber, seis profesional, todo eduká. Niun hende tin nada di papia di nan. Pero awendia e mamanan tin ku traha. Nan ke bisti, nan ke auto nobo, nan ke esaki, nan ke esaya, nan ta faya ku nan yunan. Tin hopi mucha, bo sa, kibra auto di hende, kita kos di hendenan, hòrta. Bo sa, esei no ta bon. Bo sa dristibí, distibí propiedat di hendenan. Mi tata kria yunan hamas. Nunka mi ta kere na mishi ku nada di niun hende. E mamanan ta faya masha hopi i e tatanan tambe ta faya. Nan sa kria yu. P'esei awendia mihó bo no haya yu, pasobra si bo no por kria nan, laga nan ketu. Danki. Mama haya dos yu, m'a kria nan di chikitu, di ora ku nan a nase. Mi yu ora ta ta yora ora tin die ocho aña ocho luna ocho dia ta yora. Mi kasá ta bisa mi bai kohe. Ta bis'é bo sa e ta un burdugu. Djawo ora ke ta un burdugu, djawo ke ta dominá mi. Mi ta bai kohe, mi ta pone den mi bras ta keda ketu. M'a bai m'a kohe pone mi di bo ta weita. Lag'é yora. Lag'é yora no man. Lag'é yora. Señora ta bon bon bay. Shen aña. Papia bon papia na bo señora. E di no zundra. Wel si ta pa zundramento señora nos a biba largo anto. Spito zundra tur dia ke men ahorita kon nos ta hasi. Pero un hende tin ku zundra si señora pa tene e hendenan aki skerpi. Pero pabien na señora Catherine Solonier kumpli shen aña di bida. Tin dos yu. I e ta bisa na final ku mayornan hopi bia ta faya. Tata ku mamanan mester lanta yunan ku mas disiplina, mas norma, mas balor. E ta bisa su tata lanta shete yu, seis profeshonal, esnan na òrdu i kisas esaki ta un inspirashon di un adulto mayor, un sentenario, un hende ku tin shen aña ta un sentenario ku ta bisa bo si bo no tin pasenshi. Of si bo no por cria yu, no traha yu tampoco. Laga e cos nechi asina aki. Bo traha yu, ta bo responsabilidad ta y bo tin cu atende cune binticuatro shete paso taba trece na mundo, ta bo yu e ta. Ta bo tin cu gui'e. Ta bo tin cu gui'e. No pais tin cu gui'e pa bo, no ta polis ta gui'e, no ta sociale zaken, no ta reclassering, no, ta abo, ta bo yu ta. Bo mester a pensa bo mes bon prome. Dos or mas dos minuut. Den tur e mal noticianan semper tin bia tin un bon. Awel, awe mainta, pero tin un koko binticuatro ora los fe den siman caba. Semper nos e prome. Y orguyosamente nos a los cu Minister Dangui Oduber a anuncia cu ta corta e recorte di 5.5% den e industria di cuido, den zorg. Y esey ta pasobra aparentemente AZV ta tin un bon aña, hospital ta tin bon aña. IMSA ta tin bon aña, anto no ta sigui kòrta mas den salario, den den maneho. Dus AZV ta bai paga e e zorginstellingen aki kompleto. Loke esnan ku duna nan shen florin ta shen florin nan ta haña. Awoki nan ta kòrta 5.5 pa kumpli ku Hulanda ku 60 miyon pa aña etsetera. Mi sa kon a para ke deal ku Hulanda. Pero gobièrnu a anunsiá ku a para rekorte. Ke men kos ta bon. Pero laga nos skucha Minister Dangui Oduber awe mainta a tene un konferensia di prensa. E ta ta presente huntu ku direktor di hospital, direktor di IMSAN, direktor di AZV i Gina Maduro ku ta presidente di e sindikato ABV ku ta e sindikato mas grandi i a bira hopi mas grandi tambe bou maneho di Gina mester menshoná den e industria di kuido. Hospital ta miembro, Respaldo ta miembro, Saba ta miembro. IMSAN ta miembro, tur ta miembro y y pa nan esaki ta un bon noticia cu ta para e recorte. Sigur mi ta contento awe mainta y satisfecho cu por fin nos ta bay duna bek e 5.5% e recorte cu a wordo imponi riba nos ora pandemia a cuminsa na aña 2020. E no tabata facil ora e pandemia a cuminsa na Aruba. Manera ta konosí, Aruba ta un di e paisnan ku mas a wòrdu afektá ekonómikamente pa e pandemia. Pa nos pais por a sobreviví, nos mester a hasi un préstamo na gobièrnu di Hulanda di nuebeshen dieseis mion florin. I ora bo hasi préstamonan ta bin kondishonnan ku no ta tur ora bo ta di akuerdo ku nan. i ta kondishonnan difísil pa kumpli ku nan, kondishonnan fastioso, i un di e kondishonnan ku a wòrdu poní na momentu ku nos a bai hasi e préstamo tabata ku nos mester bai hasi un inkorting, un rekorte riba kuido médiko den pleno pandemia di 60 mion florin. Algo cu nunca nos tabata di acuerdo cune, semper nos a diferencia di opinion cu gobierno di Hulanda riba e recorte di 60 miyon florin aki, pa motibo cu nos tabata pasando den momentonan hopi dificil, nos tabata den un pandemia di cuido medico y esaki a wordo imponi riba nos y a laga nos cu tiki escogencia cu bay di acuerdo cu esaki. pa asina nos por purba yega na e e rekorte di 60 mion. Despues di temponan hopi difísil pa e sektor di kuido, nan obviamente tampoko tabata di akuerdo ku e rekorte di 60 mion i nan tampoko tabata di akuerdo ku e rekorte di 5.5% ku a drenta na vigor ya kaba na den 2020. Nan a keda korespondé ku gobièrnu pa wak ki tempu gobièrnu lo por kita esaki. E no tabata fásil pa nos por yega na e dia di awe. Den komienso di aña 2023 nos a dirigí un karta na AZV i nos a informá nan ku e intenshon ta si pa e aña aki nos para e rekorte di 5.5% aki i nos a pidi AZV un konseho i traha riba e diferente senarionan pa asina nos por yega na e desishon ku nos a yega na dje awe ku entrante luna di mei, ingaande 1 mei, nos lo para e rekorte di 5.5% aki. Despues ku nos a risibí e konsehonan di AZV i tambe a risibí e diferente senarionan, nos a hasi un evaluashon kiko ta wijsheid, kiko ta e mihó desishon ku nos por tuma teniendo kuenta ku ainda nos tin ku kumpli tambe ku e rekorte di 60 mion. Nos a yega na e desishon si pa manera mi a bisa entrante 1 di yüni para e rekorte di inmediato. Aki rato direktor di AZV lo duna un splikashon kiko esaki ta nifiká den práktika. Sigur esaki lo ta un alivio pa dunadornan di kuido. Uhum. Bo ripará algu, Speed? Despues di hopi tempo, pobrecito minister Dangui Oduber por a hasi un persconferencia y anuncia algo Positivo. Su so. No, su so. Paso semper, semper Evelyn Wever ta mete. Nan ta duna e mucha homi un chens. Ora cu tin bon noticia, minister presidente bin horta tur e show. Ora cu tin tubo, tuberia di awa ta ta los, cu cu construccion ta pega na hospital, bon ta bay. E ora si bon ta bay, bon ta bay purba yuda Dangui, pero ora cu ta cos positivo di bia ta bin pa horta e show. E bia aki ta kere ta mal e ta, lubida lubida of Dangui bis'e. Pasobra semper e tey mane bolo preto na bruid pa kita e atencion di Dangui. Pero ministro. Si un pregunta. Un pregunta ta di pueblo, pasobra masha nechi, ba kita 5.5 etcetera, ba. E trahadornan ta pa bon noticia pa e trahadornan. Contento, pero tin un pueblo efo cu ki ora nan yega na botica, un 30, 40% di nan ta laga remedi atras. Pasobra esey ta e dolor di mas grandi, no e recorte di 5.5, e dolor di mas grandi, pasobra esey nan a biba caba, nan a biba cune, pero e pueblo si. Ku ta paga remedi, e grandi, nos grandinan, nos hendenan ku ta haya message, asta nan ta kontestá di bia, nan ta ni bai busk'é mes, nan ta ni bai botika. Nan bisa, ey, bo remedi ta kla, so awor ke asina nan ta traha, pasobra nan ke nabo e mal notisia. Ey nan, nan ta nabo adelantá. Nan ta nabo adelantá. Pa bo digeste. Anto ora bo disidí si bo bai yama primo, yama ken, yama bisiña, yama yu, bai buska e plaka pa paga bo remedi. Hopi di nan ta keda bai pone botikanan. Si bo ta kere mi, sinta ku e botikarionan, sinta ku e agensianan di di remedi òf e farmaseutonan, e doñonan di botika, anto bo ta nan ta bisa bo presis kon e kos ta bai i kon kuantu remedi ta keda atras na e botika pa motibo di e extra, e ta un medida pisá, pasobra nan mester paga 30, 40, 50 heldo extra pa nan haya nan remedi. Anto esei ta un ku bo, si bo ke, si bo ke skor, einan mi ta bisa bo sigur ku bo ta skor. Laga mi duna bo un konseho di, di, di kampaña. Si ta esei bo ke, hasié. No primintí esei! Pasobra mi a primintí hopi kos ku te awe nan no a kumpli kuné ni un. I p'esei mes trata di yuda ku esei. Kòrda bo, mi a primintí ku nan ta baha preis di awa i koriente, nan a desgrasiá e preis di awa i koriente, manda e haltu ku 30%. Awa mes ku. P'esei nos ta pidi bo pa bo atendé esei, pasobra esei ta un doló di pueblo. Esei ta un doló garantisá. Prinsipalmente nos penshonadonan. Atendé kuné. Atendé kuné. Tin un notisia mas tambe ku a kapta atenshon den fin di siman, esei tabata e detenshon di tanto Riangelo Stamper komo tambe Robert Laveist den e kaso di e dama Johanna ku a ser transportá for di Venezuela pa Aruba mitá kaminda nan a tum'é over for di un boto tres'é Aruba i na kaminda e no a yega tera i aki den mes Robert Laveist a presentá. E mes a presentá pasobra e nan a pidi ku nan kier a papia un dia promé. Nos a prepará nos kolega Brian Coleman pa bai topa nan na Curakabay, na kas di mayornan di Robert Laveist. Ora yega einan, Robert Laveist Laveist no ta tei, m'a kontakte, mi di ku e hermano, bo ta pone mi saka hende fi playa bai te pariba pasobra bo a bisa bo ke papia, boso ke papia, ora yega bo n'tei. No, e di ku mi, mi tin hamber, ta fi mainta sin kome, m'a bai kumpra ki kome, mi tin yegando bek. E di, nan ora el a yega einan, niun ke papia mas. Ke mi ata Brian kabina pa bou, kabes pa bou. Mi di ku mi hermano, m'a skibi un mes, mi di, dia ku bo ke papia, boso mes bin seka nos, nos lo ta bai seka boso mas si boso yama. Boso mes bin. E paso mañan, merdia, mi ta bezig biendo enfoke, Robert Laveist a yega kinan, E ta bon yama yama mi no por kohe telefon pasobra mi ta papiando. Mi ta bezig ku notisia, habriendo notisia. E mei yega akinan i mi di kuné, bo bin pa papia? Ok. Sinta bo i e tabata un estilo di verhoor, den un verhoorkamer lo yega. Pasobra mi la sera su mes. Mi ta polis pero tiki konosementu ku mi tin di lei kinan di mi añanan di eksperensia, segun mi El a el a manka su mes. El a papia di mas. I ya, speed wanneer buitengewoon agent van politie tambe a ondervraag e. Bo kere ta Ezekiel Josefo bo ta? Bon, eh, mi ta un di su, mi ta un di su pupelnan, pero di, di, di kaya. Di kaya, no den polis. Pero e meneer a konta kon e kos ta bai i segun mi el a bekend ku kaba. Laatst el a duna prijs kuantu ta kobra hende pa trese hende di Venezuela pa Aruba. 2500 dòler. Ku nan famia kere tuma e plaka bek. Dus e riba bekend no. I hopi bia hende no ta komprondé, kisas ta bon pa splika tambe no. Ser ilegal na Aruba no ta un delito penal. E ta un fayo administrativo. P'esei si bo nan gara bo ilegal na Aruba bo no ta mira un hues, bo no ta bai serka fiskal. Nan ta deportá bo via Warnos Costa, via Dimas, etcetera. E no ta un hecho penal, e no ta un crimen. Ba overstay, bo bin Aruba vakansi, ba keda, bo no a bai riba e dia bo mester a bai, e no ta un crimen. Pero trece hende, contrabanda di hende, trece hende cu e e pensamento cu bo sa cu ta ilegal, anto bo ta bai burla, Hinke. burla di nos leynan, burla di nos autoridadnan, no pasa waf, no pasa inmigracion, trece ilegal na un caminda cu normal boto no mag yega of no cu hende, por ehempel Santana y Cachó of na Baby Beach etcetera. Unda cu ta? Unda cu ta, esey ta un crimen. Ta p'esey hopi bia hende no ta comprende. Ora cu kustwacht, warda wardacosta of polis nan gara e botonan cu ilegal, e ilegalnan ta bay warda nos costa y nan ta deporta nan bek. Pero e capitan Y su ayudante? e ayudante, e matros, Nan dos ta bai wari polis y nan si ta per nan ta persegui nan y nan ta cera nan. E bon noticia ta cu leu leu si ta latino nan ta venezolano, colombiano nan ta deporta nan tambe pasobra di lugar nan kia. Pero awor ki la vez ta rubiano y abo si bon tin bon tin e suerte ey ruman. Aparentemente Venezuela ta desea nan si, autoridad venezolano ta desea nan. Nan ta pidiendo pa nan manda nan. El a konta kinan tambe ku e pasobra ta papia kinan promé ku ta seis, shete hende, seis a yega, un yega, despues el a bisa ku no, ami a bisa kustwacht pa nan move, pa nan aktivá mesora ku ta seis, shete hende a bin, seis a yega tera, un no ta riba tera, etsetera, pa nan move mesora nan yangadó pa nan subi lamá pa bai yuda buska. Esei el a bisa. Pero despues el a bisa ku pero ta un hende so. Nos a bai buska 2500 dòler, bai buska Johanna, bin bèk. Awo, nan ta bisa ku e señora a bisa, esei ta su storia, skucha bon, kiko el a bisa? Awo mi ta bisa bo kiko Kaya ta papia awe, kiko Kaya ta papiando awe as we speak. E a bisa kinan ku Riangelo, pasobra tin un hende mas ku nan ta buskando, aparentemente tin un ku a hui bai Hulanda, pero tin un otro chubato kinan venezolano ku tambe nan ta buskando. Cu ainda no por haya. Pero na Venezuela tin cinco deteni. Segun segun Robert Laveist, un di nan ta un chofer di autobus na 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 Venezuela cu a transporte y cu e no mester ta cera na Venezuela. Pasobra e no a haci nada malo, el a djis transporta. Hiba el a hiba. El a hiba Johanna e e e boca. Pa boca of ta na unda na Venezuela. Caminda supuesto el a transporte. Y e tambe ta cera, pero esey ta full un Ke men nan a kohe ful un kartel di transporte di ilegal. Na Venezuela. E nomber di Riangelo Stamper a kai. I i i i Robert Laveist a bisa kinan, pa bo yega na Riangelo, bo tin ku pasa riba mi alma, bo tin ku pasa riba mi promé. Niun hende no ta bai pompa e hòmber. Si bo ke elimin'é pasobra aparentemente e famia ta lo ta rabiá òf kiko, ken ku ke pasa yega na Riangelo mester pasa riba mi alma, riba mi promé. Pasobra ami ta defendé te na morto. Mi ta kere el a bai hasi trabou p'e, e no a bai, Riangelo a bai, e ku a pasa, e ta bisa ku Riangelo a bisa e muhé, So nan a wak kustwacht ta bin, nan a mira of nan a wòrdu avisá ku kustwacht ta na tera, nan ta tin wou riba nan. Mi no sa si ta Laveist mes ta na tera ta wak kustwacht i a bati alarma, mi no sa. Esei ta investigashon lo bai demostrá. Pero mi por bisa bo si ku segun Robert Laveist e persona e Riangelo a bisa e señora segun Laveist su storia, Ora si nan para nos, bisa nan bo ta mi pareha, bo ta bo ta mi muhé, bo ta mi pareha. Anto e señora bisa, No, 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 pasobra mi nan gara mi tòg, ta bai mi ta bai, si mi ta bo pareha o no, nan ta saka mi tòg. Ke men mi ta bai yega tera kon ku ta, anto aparentemente el a lag'é, nan lo a lag'é na 104 meter, promé ta papia di 1.4 kilometer, kasi un mia, pero e ta bisa. I ami ta kere ku e tabata na 1.4 kilometer, kasi un mia mi ta kere, pasobra di leu bo ta mira kustwacht ta bin ariba bo. El a laga muchu mi bula? Nan ta bisa ku e mes a bisa ku e ta bai awa e ta yega tera. Asina nan ta bisa. Pero awo, awo kaya ta papia ku nan a bent'é na awa. Esei ta loke kaya ta papia. Dikon? Paso kaya a bira hòt pa nan na momentu ku guardakosta tabata tin wowo ariba nan biniendo for di sùit. Esei ta kaya ta papia awe djamars 2 di mei. Esei ta loke ta wòrdu papiá den pueblo ku nan a bent'é na awa. I si bo bent'é na awa ruman i nan sa ku e nos a landa, el a pasa un voice note ki nan ku el a bisa tambe e señora Johanna ta bisa ku e nos a landa i e prijs ku e ta paga ta pa bini den un yate pa yega tera. I awor kai ta papia ku nan a bent'é na awa. I si nan a bent'é na awa, pa nan no wòrdu gará, e koki ta bai dal un buèlta, pasobra ta bira un asesinato. E ta bira un asesinato. Pero nan mester haña e bòdi promé. Nan no tin bòdi, bròder. P'esei mi, pero tanten bo hañ'é, e por a landa mintera tambe, un otro boto por a piki'é, bo no sa. No, no, e no ta ei mas, bròder. Pero nos no sa. No, mi ta bisa bo ku e no ta ei mas. Si e ta ei, nan lo hañ'é. E no ta ei mas. E señor aki no ta ei mas. Nos por. Pero e tin un belang pa keda skondí. Kòrda bo, e ta bin ilegal. E ta bai sali den koran i bisa, Hey, mi ta aki, hallo, bin buska mi. No, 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 no. Famia ta buskando intensivamente i nan no tin ningun kontakto kuné. E no yega tera. Mas pasobra ku e yu, e yu promé a bisa ku ta ilegal, e yu no ta ilegal na Aruba. E tin, e ta kasá kinan, e tin yu kinan. Nos a papia kuné i nos a papia ku e famianan na Venezuela. Nan a kontakto, anos no a kontakto niun hende. Nos no a kontakto ningun hende, nan a kontakto nos i nos no a kontakto. Ni Laveist ni Stamper, ta Laveist mes a contact nos, Laveist mes yega kinan tambe y e mes a papia, e me a conta con e tur cos ta bay, con e modus operandi ta, cuanto ta costa y awor ta worde papia cu nan a benta na awa pasobra caya bira hot riba lama of lama a bira cayente pa nan biniendo tera y nan a bente na awa. Awor ta nan cune. Kico cu nan declara? Pero si nan logra pa nan papia, e ora ei e ta bira un problema, pasobra si nan papia e bèrdat òf nò, e koki ta e ta pinta mahos. Pero e meneer ki e stamper, e no ta enbolbí un par di tempu ku nan bai ku un amigu, e amigu yega. Paul, si Paul Martijn. El a pèrdè. I e tempu el a bai, el a bai Venezuela. I la vez tamba bai huntu kuné. Nan a bai busk'é. Supuestamente el a yega un kaminda, nan di busk'é. Enton nan a detené nan, af nan keda será. Nan a drenta waf robes di Venezuela, nan a detené nan, despues nan a transportá nan, finalmente a keda basta tempu será te ku nan a bin bèk Aruba. I awor aki, i mi a bis'é aki nan tambe, Hermano, bosnan ta bai mitá kaminda, si bo trata òf bo hasi konan aki, kere mi, nan ta traha un trampa pa bo, bo ta yega mitá kaminda, i ora bo yega mitá kaminda, Ku suerte di Venezuela ta gara bo. No, no, esei no ta nada. Bo ta haña nan ta likidá bo. Pasobra si bo hunga wega sushi ku nan, nan ta hunga wega sushi bèk ku bo i nan tin nan di pèrdè. No. Pasobra bo sa kiko ta bai abou nan. Ke bo ta bai mitá kaminda, nan meta traha un kos, pasobra konstant nan tin buska piská, kabaron, kref, mane e mea konta ki tin. Ke men, ta bin un famia di un di nan ta bai gaña yuda den boto, anto ora boso yega, nan ta bai tira boso na mata of kiko ta, i boso ta haya, nan boso ta perde boso bida, of ta haya boso den boto, haya boto ta drif, nan ta haya boso mas. P'esei e konan aki ta hopi peligroso, prinsipalmente si momento ku bo a kima kaba, bo mester a zòrg bo yega tera ke muhé i si resultá ku nan ta para bo, bo tin ku biba ku e konsekuensia, biba ku e kastigo, bo no bai será pa bida. Pero bo tin ku aseptá i entregá. Ta bo fout. Bo sa ku e kone no mag, pero bo a hasié. E ora ei bo tin ku karga e konsekuensianan. Pa wak kiko ta pasa bo, e situashon ta poko fastioso. Bo wak kon e kaso ke lo bai desaroyá den e próksimo dianan nos dilanti. Kuerpo Polisial su departamento ta bezig ta handle e kos aki. Nan a anunsiá ta nan a manda komunikado ku nan a detené ámbos. Nan mes, e famia, manera bo bisa kaba, e famianan a yama nos, nan a duna nos informashon, nan a papia. E otro banda tambe a papia i detenshonnan a kai despues di tur e desaroyo di papiamentu aki. Bo wak un kos ta bai kana den e próksimo dianan nos dilanti. Na Patiastraat, nan ke men ku Patiastraat ta mirando Mondistraat. Se, pabou di Dosva, nan ke men ta pata pata di sushedat rond di ful e transformatorhuis ku tin e banda. Nan ta pidi e outoridat si por dal un limpia e banda, aunke mi no ta kere ke ta stroba tantu, pero e hendenan ta bisa ku e kota, e matanan ta kresiendo muchu, yegando muchu riba kaminda, i si por dal un rosá chikito E banda pa pabou di Club Duano, Tosfa. Wak si nan por dal un clean up e banda y pasobra Patia Straat ta birando mahos, el a birando Mondi Straat segun e habitantenan ta conta. Ta mi brother, mi brother Rudy Kelly awor e su yu, ey bo sa ken trae un mucha chikito, mucha yong yong no? Esaki ta bolo di glas paske nan manda dos, un pa mi, un pa bo, bolo di glas. Cosa drecha aki. Dresa completo. Cosa dresa, despues lunch aki nos tin. Dessert. Nos tin dessert aki y y aki rato nos ta dale esaki ta e yu muher chikito di mi amigo Rudy Kelly a a traha esaki un mucha di menos cu dies aña ta traha su bol di glas y el a trece dos pa nos purba aki ya bo sa. Aruba nos yega na final di otro noticiero. Ayer tabata djaluna dia di sunchi, awe no tin sunchi, mañan djaranson dia di tur kurason si tin. Anto awe bo tin e Lotto Mini Mega Plus, ku No. mi ta bai kumpra, si awe tin Mini Mega Plus. Anto Awe mañan awe ta tin djamarso man. Mañan ta dia ku bo por gana miyon. 1.8 Awe ta riba kuache mil, ku tambe ta un bon suma, by the Ta way. yuda. I mañan ta 1.8 miyon. Anto poko Un dia miyon dòler! Poko dia nan a pone e E nan a pone ku roll over, amo nan kere ku varios hende hui gana un tiki, luga un so a gana tur kos. E 150 to? Si. Hopi bon. El a kumpra e numbernan korekto pa dal e premio su so. En warda di dos, ba bisa di di kuater numbernan miho. E ta tin e sinkunan bon i su so a gan'é tambe. Pabien i loto ta sigui hasi felisidat, trese felisidat den hopi hogar na Aruba. I awe mi ta kumpra di mi pa mini mega plus, mañan mi ta kumpra mi. Pa mi ta kumpra fuli siman aki no. Djawe pa dos sorteo di Mini Mega Plus, dos sorteo di Loto sinku i shete sorteo di Loto di dia. Pasobra mi ta kumpra pa ful siman i ai ora mi mester kana molestia niun hende. Mi ta pasa kumpra di mi na Citgo Boulevard si ku nos amigunan i nannan pa i nan mi suerte pa wòrdu hunga tur ora. Esei ta e Pascal. Awel, a bira dos or mas bintitres minuut nos ta. Fo'i ora ki nan, nos ta yama bo danki pa bo sintonia. Nos ta konsiente ku tur mèrdia bo tin vários opshon unda bo por sigui bo notisianan di serka. Ta p'esei di kurason nos ta yama bo danki i nos ke pa bo sa ku nos ta apresiá mashá ku tur mèrdia bo ta klabá manera bolo pretu na brùit. Aki riba Enfoke atrabes di bo guia 88.9, atrabes di Dutch Caribbean TV, Kanal 55 aki na Aruba riba cable, na Kòrsou, Boneiru i Sint Maarten tambe. Òf tambe riba bo YouTube òf si bo ke mira riba Facebook, unda ku bo ke mir'é, nos yama bo danki pa bo sintonia i danki pa ta sigui nos tur dia. Mañan djaranson atrobe nos tin otro edishon di Enfoke ke men nos ta topa bo mañan n'e mesun ora i n'e mesun emisora. Pasa un bo tardi.